It's still, once again, one of those cool mornings that will give us an absolutely beautiful day of racing. We're going to get you a little bit warmed up today with the experts in the Pro-Am categories, but then we're going to go absolutely ape with the Pro categories in the sport, ski and runabout categories. We've got a lot of high-powered racing coming up today. We're currently in the middle of one of our expert rounds, and it's currently Akin Nepachorian who is out in front. So, with all the latest of the coverage, I'll hand you to the boys who make the noise. Dave Arnold and Mike Young. Hey, thanks a lot, Jake. Hope all is well down there on the beach. Coming up first, folks, we are not hesitating, man. We're getting right into it, jumping in both feet with the Pro Runabout GP class. Before we get started, though, we'd like to say a very special thanks to the Sports Authority of Thailand, as well as the National Sports Development Fund, Amazing Thailand, Toyota Gazoo Racing, as well as Thai Airways International and Siam Watercraft. You know, Mike, we've already got some racing going out on the water. We saw the Pro Runabout GP out there, so it's kind of crazy to see. You know, we've got, it looks like 21 that were out there qualifying here. Yeah, we got 21 racers, I believe, that should be coming to the line. Still working our way, I believe, here. Oh, now we're on to ski. So I guess we changed it up here. Matthias Reynes there, the 328. So we have moved it on to Expert Ski Modified now. Well, let's talk about those ski modified. We just had the GPs right before we went on the live broadcast. They were running about 8:30. I believe we transferred the top 6 from the Pro Runabout GP. We didn't see any action here in the booth with it, but as soon as we get our sheets, we'll let you know who qualified from that first race. Again, you're watching race number 59 right now. This is the Expert Ski Modified, a 9-lap moto number 2 of 3 here for the Expert Ski Modified. Yeah, we got some people chiming in here. Jeremy Steino, I know we got the audio's working now, the picture's working, so it should be good. So perfect now, yep. And then what's up, Rudy, a.k.a. Momar? Dave's right, here, good big, racing. Yeah, big shout out to all my friends over there in the US of A. Out here on the course right now, we got the 639 of Akin Nepachorian, boat number 328 is Matthias Reynes. Reynes took a second in this class yesterday. Then we got the Russian Express, sponsored by XBJ Racing, boat number 22. That's Alexander Pakhomov. And then on the 37 is going to be Veselad Chernuka out of Russia, right for the Chukanet race team. On the number 3 is Edward Sarskin out of Russia on the SK Racing Airborne. Then we're going to move on to 289 of Patapan Panwang out of Thailand for the KG Racing Factory. And running out our field, the 224 Purafat Thongkon out of Thailand for the Bangkok Jet Club by Banpum. And you're taking a look right now on the screen at the top 2 as they work onto the right-hand side of the track. That's Reynes back there in second. I noticed the gray 328 out of Estonia, sponsored by B&J Parts. And that's Akin Nepachorian on the top position there, the rider from Thailand, Gazebo Jet Ski Racing, followed by Mateus. Yeah, and you know, he finished on top yesterday as well. Again, this is moto number 2 for our Expert Ski Modified. Akin, boat number 639, taking the win yesterday just over Matthias Reynes and Alexander Pakhomov out of Russia. But we did see Matthias Reynes did take a championship yesterday in another category. Today, trying to make a run for it, but Akin going to try to deny him. As you can see, he's got a good lead as they head on the back stretch, heading to the left side, as Mike calls it, the MasterCard movie. Yeah, well, I'll tell you, Akin wants to keep the hardware right here in Thailand. Again, we're coming to you live from Jomtien Beach, Pattaya City, Thailand. Glad everybody could join us here for the Jet Ski World Cup Grand Prix. Mike Young hanging alongside Dave Arnold. You know, Mike, it's a little cloudy day, a little bit cooler today, so actually really nice. It'll be good racing conditions. A little bit of light breeze, so you can see it's not too rough out there. We saw it get rougher in the afternoon yesterday. Today, starting out perfect. Yeah, I'll tell you, a nice little breeze coming through. We got some overcast. Yesterday it got up to about, 91, 92 degrees. Yeah. It was sweltering inside the booth here. Yeah, of course, with that humidity, definitely kicks it up just a little bit. White flag is out. 1 lap to go here for Akin Nepachorian out of Thailand. Matthias Reynes in that second position. We'll try and get a read on the third place, too, Mike. Well, you know, and what I just noticed there, Akin is another one of those new Hyperion riders. Let's talk a little bit about that. Yeah. You know, the Hyperion, you were telling me, got together with Kawasaki. Yep. And why don't you tell the crew here? I know the Hyperion Group and Kawasaki with Minoru Kanamori helped develop with the new faster hull
The SXR pretty much 1,500 hit its limit on what that whole design can do on speed. The other aftermarket holes go much faster. They had to find a way. Still, that Kawasaki power plant, what is it, 100% of these machines run? Yeah, pretty much. But yeah, it's the new deal from Kawasaki, the Kawasaki Hyperion team, and we've got a bunch of racers that are going to be racing in that this weekend. Jimmy Wilson will be seen on that one from the factory Kawasaki. Right, the Masuko brothers were on them yesterday, so I believe they've still got another moto, so we'll see them out here a little bit later on today. Yeah, it looked like Mattias Reynes is starting to reel in Aiken there as Aiken goes to the outside. Mattias goes to the inside. We're going to see if he can make advantage of this time. We saw the outside split yesterday was a big advantage. Let's see if they maybe tighten it up here, or Mattias just might have a good run. You never know. Well, Dave, one thing to remember is that we are on the white flag lap. So, again, Reynes, I think he's doing the correct thing by going to the inside, but it could be too little too late for Reynes. Aiken had a pretty good lead as they entered the split after the MasterCard buoy, and here comes Aiken from the outside. Look at Reynes. Reynes going to try to steal it away. A drag race to the finish line. Whoa! I'll tell you what, photo finish. I'm going to say maybe Mattias Aiken. They call it Aiken. I don't know. I'm not sure. That was a great finish, though. I'm sure that we're going to see the replay of that finish right there. So maybe we can. Reynes was giving Aiken the heat, and Aiken says, "No, man, I'm done. I'm done." So we're still trying to figure out who the winner is here. And we're going to take a look at the replay, and you can see Reynes coming from that inside split right now, lays it down, and gasses it, takes a look over, and you can see as they come through the checkered buoys, I would have to say close, man. If I had to guess, I'm going to let the officials call that one. I thought it was the boat coming from the inside personally. I mean, but we're going to let the officials call that. I'm right there with you, Mike. That was a tight race. That's the way we want to start the morning. Good morning, Jet Ski World. That's right. Could I get an HE double hockey stick? Yeah. Oh, there's taking a look at Aiken right there as we get set to go here. Next race coming down to the line, that is going to be race number 60 on our schedule. That is the Expert Runabout, 1,100 stock, 91 total races this weekend here as a part of the Jet Ski World Cup Grand Prix. And we're on 60 right now, and we're going to be going through 76 today. We'll be taking a break after 67, and that's the Pro Runabout GP LCQ. And I'll tell you, man, when those Pro Runabouts took off at 8:30 this morning, I think it woke up the whole of Jomtien Beach. I think it woke up Thailand. Right, exactly. They could hear that in Bangkok. That's what I was just going to say. Absolutely. Crazy fans looking on. The stands already starting to fill up out there. Yeah, in fact, this morning when that Pro GP was on the line, oh my goodness, they wanted to see those runabouts. There was not a seat to be had all along the front row. They were stacked up. Yeah, I'll tell you. Hey, big shout out. We got some folks chiming in here online. Big shout out to Carl Seltzer. Jonathan McCreary is listening in from Virginia. How you doing, Jonathan? Can't wait to come back there, do some AJSA racing. Zeb Garcia says, let's go, Anton. As we get set to go here once again, this is the Expert Runabout 1100 stock class. We've already had two motos. Valin Sali, boat number 33, has been perfect. You're taking a look at boat number 81 there. That's Sayafullah Aziz bin Nazar out of Malaysia. Boat number 17, Anton Ignacio. He's got 2/3 so far. And we saw Niels Whitting right next to him there, the 15 out of Germany. And then I see the triple thieves there, Dean Kruskus. We got a big shout out for Dean there. And you're looking at boat number 33. Valin Sali, perfect so far, bringing in 120 points. Got a 14-point lead over Niels Whitling out of Germany. And Anton Ignacio sits back with 96 points, so he is about 24 points behind Valin Sali. This is their third and final moto. We will be crowning a champion here for the Jet Ski World Cup Grand Prix and the Expert Runabout 1100 stock class immediately following this race. Dave? Yeah, I love that shot there. We're getting Dean Crocus there. You see the rider from Australia. You see the triple nickel there. Adam Hakimi out of Malaysia on that 777 performance by Jumbo Tuner. Looking sharp.
the black stealth machine. You can see the fans onlooking. If we could just get like a still shot, I would like to ask everybody at home, how many phones do you see? Let's see who can count the most phones, and we get a free T-shirt for you, something like that. I'll tell you, during Pro Runabout GP, every single person in the grandstands had their phone out. Oh, I know. It was crazy. Well, I'll tell you, I can't wait to race number 67. That's the LCQ. Then we might, by deductive reasoning, be able to tell you who was able to qualify. Yes. We did not get results. We weren't on air yet for the Pro Runabout GP. I saw the Kangaroos. The Aussies are here. All keeping their eyes on Dean Crocus. Rossmore looking down the line. Another one of their countrymen there. Saying 9 laps. These boats here running right about a minute 30 lap times. So 9 laps. You're looking at about 15 minutes of bar-to-bar wave busting action. Phil Solly with a great jump on the inside there. Yeah, he jumped out in front of boat number 333. Dean Kroskus out of Australia. Kroskus had a bunch of fans chiming in yesterday. Red flag, Mike. They're going to pull him back. We thought it looked a little quick. Well, let's not make this a common appearance for today. Obviously, Wednesday we had a bunch of trouble, people getting used to that new starting system. You can see, for those of you folks that haven't been tuning in all week, we've got a new lighting system. It goes from from yellow to red to green up top. And what's happening? What's happening though is between the yellow and the green, they're holding it between 7 and 14 seconds. Yeah. So that's the butt. Yeah, exactly. So it's not like you can anticipate with a drag race tree. You can anticipate it. Yellow, red, green. Yeah. So, but here it's not like that. Here it just goes yellow, and they wait a couple seconds, and then it goes red. And these runabouts, it's difficult, especially. Yeah. Can you imagine if they did that during the Pro Runabout GP? Oh my goodness. Oh, looks like it was Ignacio. Oh, there. Tough break there, and I know Zach Garcia's looking in and saying, "Man, he's looking for Ton to take a win here." Anton Ignacio, he's talking about. Niels Whitling going to sit on the pole on the outside. That's boat number 15. On the inside, 33 in the distance. You can see Felin Sali. And they went 1 and 2 for the first 2 races. Ignacio started with a dead engine yesterday too. In the second moto, worked his way back to 3rd. So the kid knows how to race. That is for sure. Anton Ignacio, again sponsored by 7-7 Performance by Jumbo Tuner. And you can see Felin Sali once again on the inside. He's going to jump right out front right away. Yeah, Felin Sali been riding flawless in this class right here. Expert runabout, 1100 stock class. And we'll zoom in on Sali right there. And Felin Sali also sponsored by Flamingo on that Jet Blaster out there, offered by Yamaha. And we're going to see who's going to get the inside coming off there. Sali on the outside. Looks like it's going to be Niels Whitling out of Germany on the FMW 15, Germany. And also Flamingo. Flamingo stepping up, helping a lot of these athletes. By the way, Zach Garcia says he wishes he could share the commentary table with us. Hey, come on in, Zach. We're friendly. We're spectator-friendly commentators up here. So, I mean, hey, we're always used to have. We had a guest in here yesterday, Chips Ahoy Gillian, who spends half his time here at Johnson Beach, half his time up in Wyandotte, Michigan, in the United States. There's your top 2 right there. You can see Felin Sali coming out just ahead of Niels Whitling after that split. Now they're working their way around. You'll see double greens. We call that the bubble, which is down on the bottom right-hand side of the track. Very similar to Lake Havasu. If you watch Lake Havasu or you were in Lake Havasu, you come past that start-finish line, and then you got a left-hand turn, and then you kind of got a little round before you go to the bottom right-hand side of the track. Off the right side to the left side as they work their way from right to left. Making the split session here. And Sali leading Niels Whitling. Dave, 23 turns out there. You got 14 left-handed turns, 9 right-handed turns. A very large course for those of you who are watching at home. Like I say, lap times, even with the runabouts,
are right around 130 to 140. Except for the independent building of that GP, we're going to be 115, 120 possibly. Yeah. Well, you know, it's going to be interesting to see how much of them can hold together because this track is somewhat wide open. There's a lot of places to pass. That's what's really cool. I've been talking to the racers. They're loving this track because there's a lot of places to pass, but when you got a GP boat and you're holding it wide open like that, it could be a bowl of Rice Krispies out there. Snap, crackle, and pop. Yeah, that's for sure. We already saw a couple of motors go south yesterday. As we see Phil Solly taking the inside. Yeah, it looks like he's starting to put a little real estate between he and Niels Whitland. Those two start to pull away from the rest of the pack. The real battle's right here for third place. And you can see inside, outside, that's Ignacio that came from the inside. And boat number 81, Saif Al-Aziz Ben Nazar, maintains that third place position. Easy to pick out with the orange helmet and the pink seat. Yeah, that's right. Well, Ed Hardy's got the flying eyeball there on the side. Right, I was going to say, you want your announcers to know who you are, you get a paint job or a graphics job like that. Real men ride pink. There we go. We still got Anton, a.k.a. Tan Ignacio, out of the Philippines, sponsored by 7-Set Performance. Life Jumbo Tuner, still right there. Not going away, just waiting for a slip, trip, or a bobble from number 81. Well, this is the closest battle we're keeping an eye on right now. The battle for third place there. Again, Safala Al-Aziz Ben Nazar in front of Anton Nicholas Ignacio. Ignacio, once again, getting to start. Same thing happened yesterday, Mike mentioned earlier. Got up to third. Can he get by? Get to third. That's the guy who needs to get by to get a possible podium. Well, let's see which way they go in the split. It looks like Saif going to go to the outside and Anton going to go to the inside. We'll see if Anton can make up some time right there. And by the way, who's that Jet Ski Lifestyle Company? They said high of 27 degrees Fahrenheit in New Hampshire today. They race the snowmobiles over there. That's Dave. right. Jeez. And the winter coats are out for sure, and the toques. And we're taking a look at Ignacio as he works that inside split, and here he goes. He's going to come out, and it's going to be a drag race. Looks like Ignacio made the right call there, going to the inside, as now has overtaken that third place. Saif back to fourth. And that was a crazy thing. We saw Phil and Solly do the same thing. He's been sticking to the outside. He goes to the outside, and Phil and Solly actually gapped him a little bit more there. So you can see it was a smart move. Ignacio probably paying attention. All right, and we take a look, go on board there with the aerobic rider, Anton Nicholas Ignacio. Unfortunately, the screen just went black, so we'd like to say a special thanks to the Sports Authority of Thailand. And we're back. And we're back. And again, we're taking a look at Safula Al-Aziz Ben Nazar, the rider from Malaysia. It looks like Megan Ranta Racing Team. So once again, 9 laps here for most of our races today. The only ones that will be different, the Pro Ski Grand Prix, Moto number 104 will be 10 lap, and that's going to be two races before the break. Race number 66 for those of you listening in at home. In 76 total races, we are on race number 60. And most of these races, like I said, going to be 9 laps, Pro Ski V10. And looks like the Runabout GP is going to be 6. And then at the end of the day, the Pro Runabout GP will be 12 laps. That's Zach Garcia saying Anton the Phenom. He is for sure a Phenom right there, getting starts, and each time made it to third place. So there's your race leaders right there. You can see the gap between first and second, about 5.5 seconds. Lynn Solly, your race leader. Lynn Solly, once again, out of Cambodia. Whitling out of Germany. Anton out of the Philippines. And Saif out of Malaysia. And I believe Kroskus is back there in the 5th spot on boat number 333. So you got 5 different countries. He's out of Australia. 5 different countries in the top 5 places. And we've seen that all week.
Philippe Sali looks like he is opting to go to the solid section. For those of you who are listening in for the first time today, the solid section, you see the solid red and green buoys. That is the outside. The inside is comprised of the striped red and green buoys. Which you'll hear us refer to the solids and the stripes. The Exactly. inside out. It's like we're hanging out at the pool hall, folks. There's a good shot of Niels Winning there on the number 15, the young man from Germany. And Whitling right now trying to close that gap a little bit as we head into the latter stages of this race right here, the expert runabout 1100 stock. And for those of you listening in at home, coming up next will be race number 61. That's the Pro-Am Women's Ski Modified, followed by 62, the Pro-Am Ski Stock, and 63, the Pro-Am Runabout Stock. Man, I'll tell you, just watching Ignacio is amazing. Sitting in that third position, I mean, it's really good for him because he's had dead engines. You know, that doesn't always work out for everybody, Mike. Well, if he stays where he's at, he'll get third overall. It'll be just like the standings coming into this one. Philippe Sali would take the overall championship. Niels Whitling would take a second. Anton Ignacio would take a third. And looking at our schedule, coming up next is going to be the Pro-Am Women's Ski Modified. Yeah, looks like we got about 12 ladies in that Pro Women's Ski Modified that is coming up next. Lynn Solly, I believe, will be coming from the inside split right now as we take a look. Still no white flag, so a couple more laps to go for the Flamingo rider right there. Lynn Solly out of Cambodia. And it's kind of cool right on the tower, the starter tower. You'll see it on the board. Sometimes we can catch it how many laps we're going. So it kind of lets the fans know that are in the grandstands. Plus, helps us a little bit too sometimes. Already, once again, Philippe Sali looks like he is on that outside split. You see Niels Whitling running to the inside. Sorry, we're working out past Niels here. That's right. Some of our good buddies. Make sure Chips Ahoy. That's right. Philippe Sali out of Cambodia still out in front. He'll be coming from the outside split this time. All right, I believe it's going to be just about 2 laps to go. Just completing lap number 7 there, so we should see the white flag on the next lap as they work their way through the chicane over onto the right-hand side of the track. It's still about a 4.5, 5 second gap, you know, I mean. It hasn't changed. Yeah. There's Ignacio going by, 2 laps to go for that. And Ignacio all by himself there in third place. I mean, he's definitely left the triple threes of Dean Groskus in the distance, so feeling pretty comfortable right now as we go back to our leader, Philippe Sali, making his way from right to left over the MasterCard buoy, and Niels Whitling still trying to catch up to him. Next time by, the white flag will come out, but they will be splitting off. We've seen Sali using the inside a couple times already. See if he sticks to it. Nope, goes the outside this time. See where Niels is going to go. He'll stick the outside, but next time you know they will split off. White flag lap coming up.
Alrighty, and you see Solly getting ready to exit that outside split here, and just a couple more turns. Solly around the double reds, bottom left-hand side of the track, and out comes the white flag. I tell you, Phil Solly has been in every runabout class and been so dominant here on the Jet Blasters. We saw him in the Super Stock class too, as well as here in the Stock class. Looking to make a perfect score so far, 60-60. Can he make another 60? Well, we're going to find out here very shortly. Yeah, that's right. He's only got about 3/4 of a lap to go. And it looks like Niels Whitling has let off the gas a little bit. You can see Solly starting to extend that lead right now. Yeah, save the machine. So Solly, just a short time as he gets to the left side of the track. Can't run the MasterCard buoy. Hit the split, checker flag in his future. Yeah, Philin Solly looking to be the new expert runabout of 1100 stock Jet Ski World Cup Grand Prix champion. One final time through the split section. And Niels Whitling going to follow Solly through that outside split. See the beautiful islands here in Thailand off there in the distance. Solly takes a look behind him, and out comes the checkered flag. Congratulations to the Flamingo pilot out of Cambodia, boat number 33, Philin Solly, your new Jet Ski World Cup Grand Prix champion. And a big congratulations to Niels Whitling, who's going to come across in second. He'll be on the box with him. And, of course, Anton Nicholas Ignacio from the Philippines will be rounding out our podium here. Now, that's all unofficial until they go to Tech. Go see our buddies over there, Adrian, and, of course, Robert Sand. Taking a look at Niels Whitling coming in, his pit crew congratulating him. Good podium effort there by the German. I got to say, that's a great effort. Of course, you know, the top 3 in the world for any of these riders is quite the accomplishment. But Philin Solly, he's the king. He is definitely the king. And by the way, why we have the opportunity, we'd like to say a special thanks to the Sports Authority of Thailand, the National Sports Development Fund, Amazing Thailand, Toyota Gazoo Racing, Thai Airways International, and Siam Watercraft, as well as PTT Lubricants and Freedom Racing. There is the schedule. That's where we're at on it. They got their final Moto Pro Women's Ski Modified. They are down the line. Nope, that isn't the Pro-Am Women's Ski Modified. That should be the Pro-Am Women's Ski Modified. Number 1 of 4. They said that was their final moto. This is actually moto number 1 of 4, Dave. There's a little graphics here, we're fine. So it looks like we're going to have the 27 of Kaneko Mami out of Japan, the Clever Watercross Racing. And then you got boat number 15, that is Kane Tomiya out of Japan, sponsored by UME 700. And on the 69 is going to be Roka Kamada out of Japan, the SKU 46H Racing. And then boat number 335, Sadie Marie Murr out of the United States of America, sponsored by Brummer Racing and Heritos Motorsports. And on the number 23, coming from the United States of America, on the GoFast.US, River Varner. Boat number 121, Siri Sofia Salalin out of Finland, sponsored by Compete One Racing. And coming to us from Russia on the Russian Rockets team, she rides the 14. It's Maria Beshashanitia. And boat number 639, Sophie Rebecca Francis out of the United States of America. That name may sound familiar, sponsored by Francis Racing. And the 159 is going to be Kananawan Nonhan out of Thailand with the jet ski racing. And green. All right, so as we take a look on, you can see the phones are up in the stands. And we'll take a look, we'll let our cameras pan in here on the inside.
And it looks like boat number 27 on the inside. That is Kaneko Mamie out of Japan, sponsored by Clever Watercross Racing. And on the outside is going to be the 121 of Series Sophia Salonen. So that's the top two coming inside and outside. When they come together, we'll see how it works out for them, Mike. All right, once again, Siri will be coming from the outside. Kaneko will be coming from the inside. And it looks like it's going to be Siri on the outside. Yeah. Oh, wow. Holy hole shot, Batman. She is on the gas there for sure. So it's the 121, sponsored by Tune P1 Racing out of Finland. And Kaneko Mamie right behind her there. And, got a battle for third, it looks like, we're starting to develop. We'll get a read on it here, hopefully. There's the number 27, currently sitting in second place. Kaneko out of Japan. Third place, the 69, Mike. Roka Kamada out of Japan. Kamada, boat number 69. And take a look at that fourth place position. That's what we're honing in on. Looked like 335, Sadie Murr in that fourth place position. Doritos power. That's right, powered by Doritos. Some good stuff, I got to say. Oh, yeah, for sure. I know that when she was racing up in the Midwest, Great Lakes Watercross Tour, she'd always bring some extra samples, and feed the crew. Brad Bohat and Jamie Bohat's series up there in the Great Lakes. Now making her home in Lake Havasu City, Arizona. Yeah, right. So back up to our leader, Series Sophia Salonen on the 121. She is riding a Fast Power Sports. Dustin Matsuris' company. The Lady in Purple. She's got that nice theme going on, purple and black. Yeah, Kaneko Mamie out of Japan, taking a look at her. Nice paint on that number 27, and you can see third place trying to reel in Kaneko. That is Roka Kamada, boat number 69. Gotta wonder. I'm trying to see if that is a new Hyperion or, well, it's hard to tell. And there's a look at Sadie Murr. Yep. Sadie Marie Murr out of Lake Havasu City. Sadie on a Commander Industries. The Webster's Family's boat company. Yeah, several different manufacturers out here. You got Commanders, you got Fast Power Sports, you got Kawasaki's. So everybody trying to have their day in the spotlight out here at Johnson Beach. I love it. Battle of Manufacturers, Mike. That's right. What wins on the weekend, sells on Monday. All right, take a look. You see now into the splits. Our leader to the outside. Brady Vasquez says, "Let's go, River." We're trying to figure out where she's at. I would imagine she's probably right around that fifth position now. I'm trying to find out where Sophie is, too. There's the 27, currently sitting in second place. That's Kaneko Mamie. And you can see on the split screen right there, that was our champion, Pauline Sali, from the 1100 runabout class that you just watched. So, little trophy presentation going on here during the races. I believe the second one this week. I'll tell you, not a bad week for the Sali crew, man. That's true. Cambodia is going nuts right now. All right, the Finns are up there rooting on. There's Sadie Murr on the bottom right-hand side of your screen. Top three now through the front. And I'm not sure, was Murr able to get by Roka Kamada? That's Kamada right there, boat number 69. Yeah. And that's Murr in front of her, yeah. So third and fourth have switched places. Sadie Murr is on the Doritos move. Trying to think, it might have been a Pro Watercraft machine that Kamada's on. So you can see Murr, red to red buoy right there. That is second and third place that you were looking at. One of the Japanese fans staring intently at their riders. Yeah, I seen the Russians in the background there too, cheering on Maria.
Then is that River Varner there? The 23, I think. I just saw for a second. Yeah, that would be River. T159. That is Kanawan Noen Hong. Nearly 50 different countries represented out here as a part of the Jet Ski World Cup Grand Prix. Boy, I'll tell you, and what a fun week it has been. Oh, it's been incredible. The racing has been great. The lifestyle here has been great. Yeah, that's the right. Food, phenomenal. I'm packing my bags, Dave. Hey, by the way, I'd like to say a very special thanks to our official media partner, the Padia People Media Group, and of course our official exclusive jet ski riding clothing comes from Tony Vo and the fine folks at Jet Tribe. And look at this. That battle going on right now, 27 going backwards right now. So that was 69 able to get past. That was Roka Kamada able to get past Kaneko Mamie. So I think Mamie is now back into that 4th place position. That means Sadie Murr would be up into 2nd, and Kamada would be in 3rd. Meanwhile, all chasing series, Sofia Salonen out of Finland. As we follow the 27 once again, Kaneko Mamie you just talked about. You can see the trail that she's following there, getting by some lap traffic. There's the 121. That's your race leader. Sofia Salonen. Well, hold on a second. I don't know if that is Sadie up there or not. I believe that's the 69 that is second. Got back into 2nd. Yeah, that's Roka Kamada. So she went from 3rd to 2nd to 4th, back to 2nd. And I believe that's Sadie back there in 3rd right now. Once again, this is their first of 4 motos. And just taking a look down at my cheat sheet here, this is race number 61. The Pro-Am Women's Ski Modified will be out race number 69 after the lunch break. So for those of you playing in at home that are watching this class right here, race number 69 will be their 2nd moto. And we'll be crowning a champion on Sunday out of this category. Oh, there's going to be a lot of champions. Here we go. We got her. That inside's looking quick, man. I think Jeremy Steino called it. You know, yesterday the inside was seemed a lot slower. Obviously, somebody got the memo, and I saw Phil and Solly take it on early on, and I was like, wait a minute. He's been sticking to the outside the entire week. Right. Something's going on. What's happening here? So we've got Japan going into the lead with Roka Kamada on boat number 69, stealing the lead away from series Sofia Salonen out of Finland. So if you're looking at the boats right here, Roka, your race leader, just says she's on the PWC. Well, we know that. Yes, we know that. Second place right now, Siri on a fast power sports boat. 3rd place, Sadie Murr on a Commander. Possibly a Pro Watercraft. That's what it looks like. One of Chris Haggis's machines. Right. Pro Force. Could be. You know, Hagfish makes some crazy stuff down there in Lake Havasu. So I'm saying Pro Force up front. Right behind him, the 2nd place is going to be on a Fast Power Sports, and 3rd on a Commander. 3 manufacturers represented. Right. And ain't all 3 of them out of Arizona? Yeah. Well, we got Japan. And there's your race leader. Once again, taking a look at Roka Kamada, sponsored by SKU 46H Racing. Of course, we know Toshi, one of the riders for the Pro Force, and distributes those in Japan. So, good possibility that's how it got there. Dave's here with a Go Sadie. And then Isabel Remar. Come on, Sadie. Big shout out to Isabel listening in from Michigan. Mikey's daughter, one of our broadcast partners. And racers. Yeah, she's a good racer too. Boy, she really impressed me for this being her first year of racing. Yeah, even her dad's okay. Sometimes. We're going to say Isabella's going to be better. All right, as we're looking around, you can see a few more riders trying to get some of the positions there. There's the 15.
of Kane Tamiya out of Japan on the UME 700. There's the, this is 911, let's see where you're, back to the 639 again. Sophie Rebecca Francis. It's finally got her spotted on the track. See Sophie on her Kawasaki back machine. You see him running on the back stretch, heading to the MasterCard buoy. So he's going to split off to the outside. Rider behind her is going to go to the inside. This would be a good judge, Mike, on the inside-outside. Pretty much just 2 boat lengths separate him going into the split. Taking a look here. Nice negotiation of the buoys. These riders being very smooth. You can see the fans up there rooting for their Finnish rider, Sarah Sophia Salonen, who is went from first, had the whole shot, and now is running second place. Got Annabella Roman saying, "Let's go, River." Trying to get a read on where River is, too. Yeah, we haven't seen her in the top 5 as of yet. There is the 639. That is Sophie Francis. Sophia running some borrowed property over here in Thailand. Of course, running the 911 on her vest back there. And there's the 15 again we talked about, Kane Tamiya. That's who she was able to get by. Sophie made the move on her through the splits. All right, there's your race leader once again, Roka Kamada, on the SKU46H racing boat. Roka looking very smooth. I'll tell you, that young lady can ride. Yeah, didn't have the greatest of starts. Started in about 4th position and has really had to work for it. And then she got passed by Sadie Murr and then was able to pass Sadie back. You know, and once Sadie gets around somebody, she normally doesn't give that position back up, but this young lady's pretty tough. And the white flag, Dave, looks like it's getting ready to come out here at Jomtien Beach. Yeah, another rider she got by, of course, who had the whole shot was Siri Sophia Salonen out of the Finland on that Tune P1 racing. Yeah, 14 is about ready to go a lap down. That was who your leader was approaching right there. There we go. 14's moving out of the way. That is Maria Beshchanaya out of Russia, sponsored by the Russian Rockets team. And there's our Finnish crew. So they got a big contingency over here rooting, and a lot of riders. Yeah, the Finnish got a lot over here. The Philippines have a lot over here too. I seen that. Japan's got a lot over here. It is a hop, skip, and a jump for them. Yeah, right. Well, I can't get over here, hop, skip, and jump to some of those other races on the Far East. What's going on? Uh-oh. Is she lost on the track? I was wondering if that's what Uh-oh. Looked like a drunken sailor on a 24-hour pass right there. Where are we going? Come on. Remember I told you about the mental fitness. You know, sometimes you get into racing, you just kind of get in this groove, and then you start thinking about other things, it's you know. Like the 1,000-word stare. It's like, what was I doing? Okay. What was I thinking? Yeah, exactly. You know, but that's it. You know, you got to have that mental focus, and it looks like she lost it there for just a second, but she's back under control, and she was able to hone it back in before she lost any positions. Yeah, I was like, there was no mistake other than, I think, mental. Once again, PTT Lubricants, the official lubricant here of the Jet Ski World Cup Grand Prix. As well as the Jet Ski World Series. Yeah, and you know, this is it's actually a 3-for-1. We got the Asian Cup here this weekend as well, and 69 is just getting ready to exit the split from the bottom left-hand side of the track as they view it from the stands here at Jomtien Beach. And here we go, down the front straightaway. One final time, out comes the checkered flag, and congratulations to boat number 69, Roka Kamada. Let's see if we get a second. Still to come across here. It was Siri Sophia Salonen. There's Toshi. There's Toshi. There's the Samurai. Toshi was a pro watercraft. Yeah. Pro Force. The Samurai cheering her on from the stands. And I believe we're going to see Toshi racing a little later today. Yeah, with his wife and baby. It looked like Sadie Murr was on that inside.
And I think it looked like Sari Sophia Solomon was on outside, so it looked like Sadie may have gotten second. She may have stolen second, but once again, we'll wait, let our officials make that official call. We're calling it as we see it here. Obviously, you guys are seeing the same thing that we're seeing on the screen. Taking a look, there's all the Russian fans. You see the red, and, the white, and the blue right there. Those are all the Russian crew right there. You see Jet Tribe, large presence out here. All of our sponsors right there along the front banner. I believe Tony Lowe from Jet Tribe actually made all those banners as well. But you can see how many folks are already just flooded in the stands. I mean, truly a professional event. Reminds me of Havasu in the 90s. That I will agree with. 100%. And I like their bleachers here. Their bleachers are actually individual seats. Pro-Am Ski Stock will be coming up next, folks. Oh, this is a big one here. All right, we got Tanaweed Moli on the number T30 out of Thailand, riding for Flamingo Jet Ski. On the 37 is Zedlad Chernuka out of Russia on the Chernuka team. Riding the 8, it's going to be 88 Hugo Pastorello out of France on the Pastorello competition Kawasaki. Riding number 9 out of Thailand for Jet Ski for rent by John Poole. Warawi Jitsversong. On the 3, it's going to be Edward Sarskin out of Russia on the SK Racing Airborne Machine. On the T19 from Thailand, out of Bangkok Jet Club, Lampoon, Arnon Hunklang. And here we go. We got both the twins in it now this time. The 4 will be Tanawin Moli out of Thailand from Flamingo Jet Ski Race Team. Ryder Wildemore out of Lake Havasu City, Arizona in the Americas. 888 Racing, it is Ryder. The Malathi Thangyu on the number 8. Ride Swiss from Thailand, OTS Racing. On the T111, it's Nanawat Singarai out of Thailand for Dragon by T111 Racing. On the way to E1, it's going to be Juno Bernie out of France on the B&J Parts. On the 22, it's Alexander Pakamov out of Russia with XBJ Racing. On the 666 is NG Kuznetsov out of Russia, right for Russians Rockets. In rounding out the field, Salim Al-Matawa out of Kuwait. The Kuwait Sea Sport Club rides the 78. That's our lineup here for Pro-Am Ski Stock. And they're off and running. All right, great shot there on the whole shot. We got the drone up, the overhead view. Look at that, the beauty you get to see back at the shoreline. There's the number 3. And that is going to be Edward Sarskin on the Kawasaki. Again, Pro-Am Ski Stock. So the number 9 of Warwick, Jetspersong. So we're going to see when they come together who's going to get the whole shot. Outside looks like it's going to get it. So the outside will get the whole shot. That's going to be the number 9, Warwick. And see if we can get a read on second place. A great shot from the drone. One of the FPV drones up there. I think that's Edward Sarsky. Let's see if we can get him again. There's the 9. That's Warwick. That's our leader. There's the 111. That is going to be Nanawat Singarai
in second. So as we see our leaders now make from the right side to the left, the modified bow on the back side of the track, the back stretch as we like to call it. Warwick heading towards the MasterCard buoy. Got Ken Gallagher. What's up, Ken? Go Ryder Wildebourne, he says. So I know they can only call what they see on the computer monitor. Thank you. So true, Jeremy. Kind of handcuffed. Great overhead shot now as we're looking at the right side of the track through the outside splits, the solids of the number 9 there, Warwick. Hopefully we get a little bit deeper. Again, we're in a little tent here. We actually can't see the track. We just have a monitor to look through. There's triple ones of Natawat Singharai. Trying to get a read on third there. That is going to be the T19 of Arnon Hungklang for that third position. So Thailand sitting 1, 2, 3. As they merge off, the 9 comes there. There's the 3 of Edward Sarskin. See our leaders now on the right side of the track making their way to the back stretch. About equal spacing. There's the T19 there. Arnon Hungklang. Basically stock SXR 1500s, no aftermarket hulls allowed. This is the stock class. No engine modifications. Well, right now Warwick Gypsasong on the number 9, still in the lead. As we can take a look here close up as he sticking to the outside splits now. At the stock hole, of course, you're seeing the RRP aftermarket holes. There's the 111 that's running second. That is Natawat Singharai. And Arnon on the T19 was sitting third. He's going to hold on to it here as they merge onto the front straight. The number 9. Oh, it's going to be close, Mike. Yeah, it looks like number 9 going to squeak it out right there on the Cali. That's Warwick Gypsasong as they head around the bubble over here, bottom right-hand side of the track. And it's the Triple Aces right beside him, Natawat Singharai. And nice shot. You know, you wanted a drone shot, Dave? You got a drone shot. You should have seen the drone shot at the start. Incredible. As they pan around, you can see Jomtien Beach, the entire city of Jampuri province. Absolutely beautiful. As we go back to the T19 of Arnon Hungklang, our third place rider. Yeah, those are your top 3 right now. Once again, a 9-lap event. This is moto number 1 of 4 here in the Pro-Am ski stock. For those of you listening in, got some Ryder Wildebourne fans. Mark Marriott online. Ken Gallagher, how you doing, Ken? He's photographer to the stars for many, many years. Always nice. You know, Ken always lets me know every morning whose birthday it is. You know, so I see his Facebook post, and I know who to say happy birthday to every year. As okay, we had a little blackout right there, but we're all good. But man, I'll tell you, I just went out to where the ticket booth is, and it is pandemonium out there. It's pro weekend, man. Yeah, they got the Jumbotron blowing up. So if you're a fan and if you're watching the races, you can always look over. You got the Jumbotron right there too, and they're giving nice profiles of all the racers. And it's just, man, what a professional event. Wait till you see your face on the Jumbotron. We don't need to see that. Yeah. There ain't no rats around here, so there's nothing to scare. So like the Pied Piper? Right. All right, here we go, back to the front. 9, the 111, and the number T19, the running order. Yeah, so Warwick out in front on boat number 9. The 111, Natawat in second. Arnon in third. That's Arnon Hungklang.
out of Thailand. He's sponsored by the Bangkok Jet Club. You're watching again the Pro-Am ski stock class. Coming up next will be the Pro-Am runabout stock class. That'll be also moto number 1 of 4. As we come back alive, and that's the 888 right there, Dave. You know, we were just Ryder Wildebourne. Yeah, we were just talking about Ryder, sponsored by 888 Racing. Seen him and his younger brother and sister and mom around everywhere this weekend. Yeah. Such an odd fan. There's the T30. That is Tana Weed. Yep. We're looking for now his twin there, Tana Win. Yeah, Tana Weed Motley. He had a tough day yesterday. You know, I'm telling you, you're right. You know, came in to that first race yesterday, and I believe. Expert Ski GP. Yeah, it was one of the expert races, and man, he had problems getting the boat started after they called for a 2-minute hold, and then Kevin Redder loaned him his boat, had problems on that boat, had a bad start, you know, the second moto. It was Friday the 13th. Yeah, it was Friday the 13th, especially for the Mo Leaf clan, that's for sure. There's third place right there, the T19. That is Aaron Honklin. Again, sponsored by the Bangkok Jet Ski Club. WATERJET, that's out in front, is sponsored by Jet Ski for Rent by John Pool, and that's another sponsor that we've been calling out a lot. And speaking of your race leader, being chased down there by the 111, Nantawat, sponsored by Dragon by T111 Racing. They call him the Dragon. Oh, that's because he spits fire, baby. That's right. Yeah, after you had one of those Thai chilies, I was spitting fire last night. Yeah, boy, you know, that's one thing you got to watch when you come over to Thailand, folks. For those of you listening in, wherever you're from, man, you got to check some of them sauces before, you know, just don't dive in. T30, Tanaweed Mo Lee, sponsored by the Flamingo Jet Ski Team. I believe he may be running in 4th, and that's why he's getting a lot of coverage here. He's moved up through the pack. He was in like 8th place. Their rider's been moving up slowly too, just chipping it away. I believe you got your top 3 in the frame right now as they head up to the top left-hand side of the track. And there's boat number 9 taking the MasterCard buoy, coming into the split. Going to opt to go to the outside. Second place going to the inside. That's Nantawat going to the inside. WATERJET going to the outside. Again, folks, today's tournament brought to you by the World Grand Prix number 1, WaterJet World Grand Prix, in collaboration with the IJSBA and the Thailand Jet Sports Boating Association. Well, our leader now getting ready to come off the split from the outside. Look at this, though. Third place, Arnon Hunklang. Follow him. And it's going to be close, but I think the inside, it's going to be Nantawat. Still holds on to it. The T19 is going to be right there, though. It's just heated up quite a bit. Yeah, only about 6 seconds in between first and third place right now. T111 is Nantawat, Sinjarai. Got a lot of riders, so hopefully we can get our camera guys to pan back. This is the top 3. There's your top 3. It's separated, but look how close 4th is now. Yeah, 4th is climbing back into it. I think that might be Tanaweed. Yeah, if I was a betting man, I would probably go with that as well. I think Ryder might be sitting around 5th or 6th, so trying to get a read on that one now. We got a big number 8 fan out there. Not sure where Nanatip is. Thung Yu. Number 62 is the race you're watching right now, the Pro-Am Ski Stock. Coming up next, the Pro-Am Runabout Stock, and we'll run through race number 67 before we take a break. Glad everybody could join us here for the Jet Ski World Cup Grand Prix from Jomtien Beach, Pattaya City, Thailand. Boy, what a week it has been. Just a week just full of racing, you know, I mean. And, you know, friends from around the world, you know, it's kind of like, you know, we have that reunion in the desert every October. Well, this is new to me, but I'll tell you what, this is now going to become tradition for me.
Well, I'm seeing a lot of the folks in Arizona are watching this. It's only like 7:10 out there. It's like 10 o'clock on the East Coast of the United States. T19 getting out the broom. Oh, goes inside, outside, going to have position. Oh! Tries to shove him wide, and T19 stealing that position away. Yeah, he's definitely trying to get up there. He's worked so hard on it. You know what? Sometimes you got to force the situation, and that's what we saw. Yeah, Aaron Honklong, T19 moving into that second place position, 111, Nantawat Sinjarai. As we take a look at the replay here, David, you can see he just stole that position away. He said, you know what, I'm just going to push you wide until you fall over. You're going to leave daylight open? I'm going to put my foot in the door. That's right. Thank you for playing. As we get set to go down that back section of the course, they work right to left as you view it from the bleachers here at the Jet Ski World Cup. Yeah, once again, those are the top three here, and fourth place, not that far back, was fifth, but this is the race right here. We've seen challenges more than once. There's our Russian cheerleaders. Prost. There is your race leader, boat number 9, Warrawheat, Jitprasong. And Jitprasong, again, sponsored by Jet Ski for Rent by John Poole. And you can see fourth place split off, went to the inside, trying to make up some ground on the top 3 riders there, trying to get them in their field of vision. As race leader makes a turn, comes down the front straightaway, out comes the white flag. One more lap to go here in the Pro-Am Ski Stock class, and Warrawheat in command of this one right here. Let's take a look here at that. As he comes around. Oh, it slides out just a little bit. So Now, we've got Ryder Wildeboer. I believe so. That was Wildeboer that went up in front of him. So Wildeboer climbing up the ladder right now. The T90 trying to follow him also. And he's just in front of Tanawit Moli. So that means we might have him in third place. Yeah, so he's in third place. I believe they'll put Tanawit in fourth. We still got Warrawheat, boat number 9, in front. Now, I didn't see what happened if the T111 was on the opposite section. That looks like the T111 back there in second. I think Nanawa is just fine, sitting in second place. Again, this is only moto number 1 of 4, so I mean, you know, if you're going to make a mistake, this is the moto to make it in. But the competition is so close. You got to be pretty much perfect all 4 motos, though. Yeah. I mean, these riders here are just incredible. You just got to stay consistent. Like we seen that, what was it, on Thursday with Oil, with Adipon Kunsa. Yep. Had 23 points his first moto, and then ended up winning both of the next 2 motos and ended up first overall. So anything can happen. It's racing, man. Just try to be consistent while you're out there. Always keep that in your mind. And consistent is this man, the number just 9. right there, yeah. Warrawheat. Once wasn't Jitprasong, enough, clearly. out of Thailand for the jet ski rent by John Poole. Riding green, Kawasaki Good there. idea. It's a good idea. Let the good times roll. He's getting the good times wet right now. Oh, go on in a bit. That is a good time. And there it is, the checker flag. The number 9, Warrawheat, Jitprasong out of Thailand. And it looked like the boat number 111, Nantawat Singarai. And Ryder Wildeboer. No, it was Tanawid Moli that came from the outside in third, and Ryder Wildeboer will be in fourth. It looked like Ryder had a little problem. Let's see if they go back and show us a replay here. Love to see a replay of this. Yeah, you can see the next class already down there online. We'll see if they can show you a replay of that finish there for third and fourth. Maybe. All right, you know, we were talking, Dave, because the live broadcast didn't start till 9 a.m. That's right. This time here. But we actually we qualified the Pro Runabout GP class first thing this morning before the broadcast was on. And for those of you who are Pro Runabout GP fans, here was your top 6 qualifiers. Qualifying in 6 was Samuel Johansson out of Sweden. We're going to go to Jake out there on the beach before we go with the rest of this. Jake, what you got for us?
Exciting stuff there from the Pro-Am ski stock, and I'd like to say a big thank you to all of them who decided to get me absolutely drenched and covered in sand just before the start of that race. You didn't see it. I didn't get a chance to see much. It blasted me right in the face. I am now properly initiated in the world of WaterJet World Grand Prix. Right, we're going to move on to the Pro-Am runabout stock. We've got some big names in this one. Tim Miller, obviously Tori Snyder will be in there, so will Yuki Okada, and we'll have Romain de Jesus of France. And keep an eye as well on Chen Shan and Li Min. A lot of big powerhouses in this one. This is where you're really going to get to see thunder and lightning on the waves. Over to you, boys. All right, hey, thanks a lot, Jake. As our runabout class gets ready to take off down there, again, this is the Pro-Am runabout stock class. I was talking about the Pro Runabout GP that we qualified earlier today. Sixth place was I believe, Francois Midori out of France. Fifth place, Khalifa Balasia out of the United Arab Emirates. Fourth place was Supak Satura. Third place was Hajami Ishihai. Second place was Samuel Johansson. And first place was Kenta Aku. Those were your top 6 qualifiers. Everybody else, that's 15 other riders going to an LCQ, which should be happening right about 11:45, folks. So let's get back to what we got going on here. This is the Pro-Am Runabout stock class, and down online I see boat number 58. That's Roman de Jesus. 116, Nabil Brocas. 9 is Yatoro Hakuto. Boat number 33, Chen Shan. K3 is Lin Min. Boat number 222, that's Kajirong Kajuin. Boat number 10 is Abdullah Al-Hamadi. 37, Tim Miller. Boat number T244, Nutakorn Pupadi. Boat number 110 is Tori Snyder. 44, Yuki Okada. T97, that's Permperon Terapetanic. Boat number 99, Algerin Mundlo. 78 is Sabino Mangalamat IV. And boat number 707, Ali Riza Al-Sharafi. So that rounds out your field of competitors, and we got the overhead drone shot there for you, Dave. Yeah, I was wondering if they were going to, course marshals might come out with a red flag, but it looks like they were good with that. We had some creepers on the line. I see boat number 89. Looked like he was in front on the inside. I don't have an 89. I don't have an 89. Well, there is a red flag. See, I knew that was. So maybe. That start did not look good to me. Well, once again, this is runabout stock, highly contested. Pro-Am. You know, yeah. So they're all going to have itchy fingers. And speaking, I believe it was one of the guys in the GP class. I would like to thank you for the wake-up call at 6 o'clock this morning. Practicing starts right outside the hotel. Right outside our window. You know, I mean, it just like it rang throughout the whole city of Jomtien Beach. So here we go. We're going to take a look at the start. For my clock. Look at the fourth one in over here on the inside, and then the second one in on the outside. Both look like, and then you got, look at this, everybody, he's getting pinched over here on the inside. Now he's getting tossed. Look like the SS Minnow out there. Oh, man, that definitely, 3-hour tour. Yeah, right? Well, hopefully we ain't got 3 hours of red flags here today. And once again, a lot of these classes haven't been here all week. They haven't raced it all yet, a lot of these riders, so they're not used to this starting system. And again, as we were pointing out, they're just trying to keep it fair, and my hat's off to them for that. But it's kind of like herding cats down there as when it goes from yellow and then it goes the middle to the red, and before it goes to green, it's 7 to 14 seconds. And that's a long time for these holders to keep their composure, and a lot of time for a long time for the riders not to think about wanting to go. Now, a crazy thing I'm looking, I see BJ Ng's boat. That's not BJ. That's the 79 or 78 of Sabino Azar Langamat, the 4th out of the Philippines. But it's hard for us to tell when you don't have your numbers in your boat. You shouldn't have to look at your back of your vest. Well, good catch there, Dave, as the phones come up for the start here of the Did you get a boat count? number 79. It looks like he was encroaching on that a little bit. We'll see if that was a T79. Terapetanic out of Thailand, sponsored by Pusan Sidu. Yeah, and it looks like we're good so far. We're clean and green. And we'll let you know who the leaders are as they head through the split section. We'll go down. Well, maybe not. There's a boat just did a left turn, Clyde. Abdullah Al-Hamadi
your race leader, I believe, on the inside. They red flagged it. The dreaded red comes out again. Yeah, I saw and that. boy, we were plagued with around, these on Wednesday. I hope this isn't a repeat of Wednesday. I mean, we just got too much racing to do. 18 red flags on Wednesday for us. Yeah. 1 red flag on Thursday. Yeah. Only 3 yesterday. We already had 3 today. And it's still early. So taking a look at Ross Moore out of Australia, one of our international race directors here with us this weekend. And we'll take a look and we'll see if we can't see what the cause is here, Dave, of the red flag. They take off. Well, everything. We had a guy who was halfway across the line, too. Yeah, and you can see on the inside. I think it was more of an infraction, a line infraction. Looked like 10 had a little jump there, but we'll see who they call. I mean, you know, that's all we can do. We're in a booth. We can speculate and guess. Right, exactly. All we can see is a TV screen in front of us. And that young man there, Ross Moore, out of Australia. And there we go. There's the guilty party. Okay. That's Permpon. That's Tara Patanich. I told you. Down there, look on the right-hand side, Tara Patanich. And I'm not sure if 99, they called him as well. That's Eljaran Mundal out of Malaysia. And they were both lined up right beside each other near the outside pole on the outside split. Saw that 79 was just already halfway across the line before he even turned green. Yeah, so he was on the end of the line here. That's Permpon. And then 99 was on the end of the line on the inside. Great shot as they come around here, the inside, the outside split. You can really see all these big boats. Mike, it looks like Al Hamadi. Yep. Al Hamadi on the inside as the drones follow them around. And that is Ahmad Al Hamadi, or I'm sorry, Abdallah Al Hamadi out of the United Arab Emirates, sponsored by the Dubai Police Department. As we go, Tim Miller, your race leader, over there on the outside. We were just hanging out with him the other night. Go Timmy. Timmy out of Waco, Texas, sponsored by Mack Racing, Miller Racing, as well as Monster Energy. And he's also racing for Caldwell Racing. Jay Caldwell Racing helping him out. So it's going to be Al Hamadi in front, Miller in second. Miller having to hit the brakes. And there's some really good racing going on back there for third and fourth. Great shot overhead there as we see Miller gets out of the wake, trying to find a little bit of smooth water to get that forward momentum, but it's number 10. Once again, Abdullah Al Hamadi. Miller back there in the second place position. As we take a look at Tim Miller right there. Was going to retire after Havasu last year, but he did so good. He's like, Mike, I'm not retiring. I'm going to stick with it. Had a good year this year on the P1 Aquacross Series. And he's having a good day here in Thailand. Yeah, so far so good. Tim Miller up there in second place. We haven't got who's third, but you can see how close everybody's knotted up there, especially 2 through 6 here, trying to chase the leader, Al Hamadi, who makes the turn at the MasterCard buoy. He'll have to go to the outside split. Yeah, it looks like Timmy's going to stick to the outside split. Third place going to go to the inside. Now, the inside's been quicker, Dave. I know. This morning, we'll see if that works for Tim Miller. Al Hamadi. Well, actually, we don't want it to work because Tim went to the outside. Outside. Well, that's what I'm saying. I know, but well, the other guy, we don't want it to work, is what he's saying. Let it be slower. Timmy wrenching on a lot of these boats too, for sure. Makes them go fast. All right, so Lucas second. Yeah, coming from the inside, stealing second place. Oh. It's the 2-4, and then Miller lost another position. Miller back to fourth right now, I believe. That was Yuki Okada on the 44. Or 244, sorry. So that would be Nutticorn. Nutticorn. The second, Miller now back to fourth. There's the triple twos there, Mike. That is... That's kind of wrong. Keijin. That's 44. That is at the left-hand side of your screen, and this is the battle, I believe, for third place. Right behind him with the triple deuces
Oh, and they're dancing, partying, celebrating in the pits. So I believe Al-Mahdi already in the split section. And once again, 44 going to the inside. Made it work for him. Yeah, 244 yeah, rather. Yeah. It's hard to see that T in the 2 at the angle of that ski. Remember, we're watching a 22-inch screen. Yeah. Wish we had the 80-inch here. I was going to say, I should have brought my 75-inch from home. That's all you got? I got it. Right, I was going to say, and we could sit in the recliner, get some popcorn. So there's the 244 in second. I'm looking at third place on the gray boat. I do believe that is the Triple Deuces is Kunjaron. Yep. Yep, Kunjaron. Where is Tim Miller now? That's the question. So it looks like what's that? The 79. That was Pemperon. Yeah, Terapanich. Yeah. Terapanich has moved up into fourth after starting with a dead engine. And it looks like fifth place is now boat number 89, which we've seen that during the first start, and we don't have them on our list. So again, there was a boat switch, and we didn't get it from scoring in time. So there's the we apologize for that. Yuki Okada. So there's your race leader, Abdullah Al-Hamadi out of the United Arab Emirates. And we did have Nutakorn Pupikdi on the PPP 244 D2 Motorsport Sea-Doo. Timmy Miller there, 37. Fourth place right now. Yeah, he's on the J. Caldwell Racing Yamaha. Our leader goes across the stripe here. Here's second place. Or the battle for second play. Is that Miller? And there's the 244 into third. That's Nutakorn Pupikdi. So lots of lead swapping here, keeping us busy. And then the 222 machine there, Connor Room, Kunjin. That would be what, fifth? I believe so. That's your top five. Impressed with Terapanich, which was a dead engine start. Yeah, he's dead engine start, already back up to the fifth place position. Again, they're showing boat number 89. Nice looking graphics kit on boat number 89, but unfortunately, somebody made a swap and forgot to tell the announcers. Yep, that's maybe we can catch the back of the vest. That's why I found out the one was riding BJ Ing's boat. Again, you're watching the Pro-Am Runabout stock class, folks. This is race number 63. The Pro Sport GP class is up next. That's going to be race number 64. 65 is the Pro-Am Runabout 1100 Open. And race number 66, the Pro Ski Grand Prix. So Shardy Snyder says, screaming for Tim. What's up, our friend Charles Anderson? Mr. Anderson. Yeah, Charles watching from home. He should be here with us. Mary, get on a plane, get over here. Courtesy flags out. 5 laps down, 4 laps to go. There is your battle for second place. You just seen Tim Miller, and there is the 244 of Nutakorn Pupikdi. And you see Pemperon back there in that fourth position. Yeah, Kunjaron in fourth, and then you've got Permfarn in fifth. Terapanich. You can see Terapanich right now giving Kunjaron the business. That's your battle for fourth place right there on the screen. A great job by Terapanich to move all the way back up into fifth place. นี่ครับไล่บี้ไม่เลิกครับเพิ่มพลครับแล้วยิ่งเป็นคนที่กดดันได้เก่งอยู่แล้วนะครับคุณณรงค์จะต้านทานแรงกดดันตรงนี้ได้หรือไม่ต้องมาดูครับแล้วแยกออปชั่นคนละทางครับคุณณรงค์ไปลายนอกครับเพิ่มพลไปลายในครับ
ผ่านพ้นครึ่งทางแล้วครับไปแล้วเกินครึ่งทางของการแข่งขัน9รอบตัดมาที่เพิ่มพลครับนี่ครับอัศจรรย์ที่เต็มไปด้วยผู้ชมครับมาถึงแยกออปชั่นนะครับผู้นำอันดับที่1ก็ยังเป็นนักแข่งจาก UAE นะครับเป็นอับดุลลาห์อัลฮามาดีก็สำหรับผู้ที่สนใจอัปเดตข้อมูลคะแนนการแข่งขันนะครับเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ของ Jet Ski World Cup กันได้ครับก็จะมีรายละเอียดการแข่งขันนะครับแล้วก็รวมถึงเรื่องราวที่ผ่านมาในปีที่แข่งกันไปแล้วนะครับข้อมูลเรียกว่าอัดแน่นอยู่ในเว็บไซต์ครับสามารถติดตามชมมาได้นี่ครับทีมแข่งจากรัสเซียครับก่อนเริ่มการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์นี้ครับทีมแข่งต่างชาตินี่เข้ามาฝังตัวซ้อมอยู่ที่นี่เรียกว่าหลายกันเดือนเลยครับเพื่อทำความคุ้นเคยกับสภาพอากาศรวมถึงธรรมชาติครับของสนามที่ต้องแข่งนะครับที่เห็นอยู่ก็มีนักแข่งไทยนะครับตั้งแต่ณัฐกร ภูภักดีครับไล่มาตัดมาที่ผู้นำครับอัลฮามาดีครับเรือหมายเลข10นักแข่งจากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นำมาแต่ต้นเลยนะครับคนนี้ออกสตาร์ทดีแล้วก็ข้อผิดพลาดน้อยครับเข้าโค้งได้คมได้เฉียบนี่ครับรอบสุดท้ายเลยครับสัญญาณธงขาวโบกสะบัดมีอะไรก็ต้องจัดเต็มนะครับตรงนี้ตอง2ครับคุณณรงค์แก้วจีนครับนี่ก็เรียกว่านำมาแบบไร้ความกดดันครับอันดับ2นี่ห่างหลายทุ่นเลยครับที่เห็นอยู่ครับอันดับ2เพิ่งมาครับเป็นนักแข่งอเมริกันครับชิมมิลเลอร์ครับอยู่ไกลๆก็ดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับน่าจะเข้าอันดับที่1ได้ไม่ยากกับโมโตนี้ครับผลงานของอัลฮามาดีครับเอาละครับโค้งสุดท้ายแล้วก็ไม่พลาดครับจากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครับอัลฮามาดีครับแล้วตามมาด้วยทิมมิลเลอร์ครับนักแข่งอเมริกันอันดับ3กับนักแข่งไทยครับณัฐกร ภูภักดีอันดับที่4คุณณรงค์แก้วจีนอันดับที่5ครับเป็นเพิ่มพล ธีรวัฒน์ พานิชครับ
รุ่นต่อไปยังเป็นเรือนั่งนะครับจะไปกันที่ Pro Am Runabout 1,100 Open นี่ครับผู้ชนะอับดุลลาอัลฮามาดีครับนักแข่งจาก UAE ขออภัยครับรุ่นต่อไปนี่เป็นเรือที่คนไทยเป็นแชมป์โลกครับจะเป็นรุ่น Sport GP นะครับ Pro Sport GP จะลงเล่นในรุ่นต่อไปMagical journey redefined. Thai, smooth as silk. Presented by Freedom Racing. Official partner, Sport Authority of Thailand. National Sport Development Funds. ชาวแซดมาส่งเสียงต้อนรับแซดหน้าใหม่กันหน่อยแล้วบอกโลกให้แซดบอกโลกให้แซดบอกโลกให้แซดของเรานะแซดเข้ามาเลยพวกจะของเดินไม่ต้องกลัวบอกโลกว่ามีเกินมีอัพพาวชูบิแซดแต่งก็แก๊งออกไปซ่าซีสุดไปเลยค่ะอะไรยากทำแสบที่ต้องแซดให้โลกเห็นไฮลักซ์รีโวแซดเอดิชั่นหน้าใหม่Presented by Freedom Racing. Belgium from the United Kingdom. We got Japanese riders, most of them from Thailand that we got out there. And, we're looking at Wow, he's a fast runner too. 951 on the outside. That's Tapatero out. Here at Tigon Fitwalk. Your whole shot.
ปล่อยตัวกันออกมาแล้วนะครับโปรสปอร์ต GP ครับก็มีนักแข่งไทยหลายคนครับที่น่าจับตาครับผู้นำครับแหมเป็นนักกีฬาดาวรุ่งที่ขึ้นมายืนอยู่ในระดับโปรแล้วนะครับภัทรวัฒน์ โจสานุสนครับเรือหมายเลข951ครับเด็กหนุ่มจากราชบุรีครับที่ตอนนี้เป็นเบอร์ต้นของเมืองไทยเลยครับกับรุ่นนี้ครับเรือสปอร์ตขนาดเล็กนะครับก็ย้ำมาอีกครั้งครับกับการถ่ายทอดสดนะครับในช่วงเช้าที่เราชมอยู่นี้ครับจะอยู่กันถึงเที่ยงตรงนะครับแล้วพักกัน2ชั่วโมงแล้วมาต่อกันอีกครั้งครับในเวลา 14 นาฬิกาเป็นต้นไปจนถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีครับกับวันแรกวันพรุ่งนี้ก็เช่นเดิมครับก็อยู่ในเวลาเดียวกันนี้ครับกับการแข่งขันในไฟนอลโมโตรุ่นนี้เป็นรุ่นที่คนไทยครับอยู่ในทำเนียบแชมป์โลกมาแล้วนะครับล่าสุดก็เป็นสุภักดิ์เศรษฐุระนะครับที่เป็นแชมป์โลกรุ่นนี้มาเรียกว่าหลายต่อหลายปีณัฐกรภูภักดีครับ24452ครับสุภักดิ์เศรษฐุระครับหมายเลขนี้ชุดแบบนี้ครับไม่ใช่ใครที่ไหนเลยครับยอดแชมป์โลกของไทยที่เป็นแชมป์โลกมาเรียกว่าหลายต่อหลายปีครับ77ที่เห็นก็เป็นโอเมดซารีนะครับที่เราเห็นเมื่อสักครู่อันดับหนึ่งครับยังเป็นนักแข่งไทยครับภัทรวัฒน์ โจสานุสนตามมาอันดับ2มาดูใกล้ๆครับว่าเป็นใครครับตอง1ครับเป็นไซมอนเบลเชอร์นะครับนักแข่งจากสหราชอาณาจักรครับแล้วตามอันดับ3ครับเป็นกิรติกรผิวงามครับเรือหมายเลข8นะครับนี่ครับนักแข่งจากสหราชอาณาจักรครับไซมอนเบลเชอร์นักแข่งจากแฮนดี้มอเตอร์สปอร์ตครับอันดับ4ครับเป็นเรือหมายเลข52ครับของสุภักดิ์เศรษฐุระนะครับฟรีดอมเรซซิ่งเจ็ตสกีทีมนี่ครับสุภักดิ์ครับเจ้าของแชมป์โลกรุ่นนี้หลายสมัยครับแต่ว่าไม่ได้อยู่1 ใน 3ครับตอนนี้ครับผลงานของสุภักดิ์77ครับนักแข่งจากกัมพูชาครับโอเมดซารีจากฟลาเมงโกเจ็ตสกีทีม
กันไม่ติดเลยครับทีมแข่งจากต่างชาตินักแข่งต่างชาตินี่ก็ในรุ่นนี้ครับมีทั้งสหราชอาณาจักรญี่ปุ่นกัมพูชาครับที่เหลือนักแข่งไทยกันหมดเลยครับผู้นำครับยังเป็นเจ้าโอปอครับภัทรวัฒน์โจสันุสนครับจากราชบุรีเจตสกีทีมแชมป์ประเทศไทยได้มาแล้วครับเหลือแชมป์โลกครับที่ภัทรวัฒน์ยังไม่เคยสัมผัสตอนนี้โดนไซมอนเบลเชอร์ตามกดดันเลยครับครึ่งทางแล้วนะครับของการแข่งขันในรุ่นนี้โอ้โหโอเมดซารีครับหลุดโค้งมาครับไปอัดทุ่นเต็มๆทำให้ตอนนี้ครับสุภักทิ้งระยะไปเลยครับสุภักตอนนี้อันดับที่4นะครับไล่ตามกิรติกรอันดับที่3อยู่ตอนนี้เอาละครับเริ่มจะเร่งเครื่องตามกดดันเลยครับฝั่งของสุภักนี่ครับเรือหมายเลข52ครับสุภักเศรษฐุระสายสุดเป็นผู้นำอันดับที่1ตอนนี้ครับภัทรวัฒน์โจสันุสนนะครับผู้นำครับผ่านทาวเวอร์มาแล้วนะครับภัทรวัฒน์โจสันุสนโอ้แล้วไซมอนเบลเชอร์ตอนนี้ครับโดนสุภักที่ขึ้นมาอันดับที่3ครับไล่กดดันเลยครับมาดูว่าประสบการณ์ของไซมอนเบลเชอร์จะเอาตัวรอดจากจังหวะนี้ได้หรือเปล่านะครับแม่สุภักเราเผลอนิดเดียวครับจากอันดับ4นี่ขึ้นมา3นะครับแซงกิรติกรขึ้นมาได้แล้วตอนนี้สุภักครับไล่บี้อันดับ2อยู่ครับเรียกว่าหายใจรถต้นคอกันทีเดียวรอจังหวะที่จะแซงครับทางตรงครับก่อนเข้าแยกออปชั่นที่เห็นอยู่นี่เป็นกลุ่มผู้นำนะครับไล่กันอีกครั้งครับอันดับที่1เป็นภัทรวัฒน์โจสันุสนครับอันดับ2คนนี้ครับไซมอนเบลเชอร์อันดับที่3เป็นสุภักเศรษฐุระเนี่ยกองเชียร์จากสหราชอาณาจักรครับก็เป็นกองเชียร์ไซมอนเบลเชอร์นะครับจากแฮนดี้มอเตอร์สปอร์ตอันดับ3อีกครั้งครับสุภักเศรษฐุระนี่ครับขับเคี่ยวกันอยู่ครับเกมตอนนี้อยู่ที่อันดับ2และ3ครับที่มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงกันได้นะครับมาดูว่าการใช้แยกออปชั่นตรงนี้ครับสุภักจะอาศัยจังหวะแย่งอันดับ2จากไซมอนเบลเชอร์ได้หรือเปล่านะครับแม่ด้านหน้านี่มีติดเรือนอกรอบอยู่เหมือนกันครับเรือนอกรอบต้องเปิดทางให้นะครับเนี่ยต้องหลบเลยครับเอาแล้วครับ
แยกออปชั่นคนละทางครับไซมอนไปลายนอกครับสุภักไปลายในครับแยกออปชั่นกันไปคนละทางนะครับแม่แล้วตอนนี้สุภักเรามาถึงรอบสุดท้ายด้วยครับโอ้โหไซมอนเบลเชอร์ครับยังอาศัยความแรงจากวงนอกที่ดีกว่าครับรักษาอันดับ2ต่อไปได้เอาแล้วครับรอบสุดท้ายครับสุภักมีเท่าไหร่ต้องใส่ให้หมดเลยครับเป็นการเริ่มต้นที่ดีของทภัทรวัฒน์เลยครับที่ตอนนี้อยู่อันดับที่1แล้วรอบสุดท้ายครับเข้าแยกออปชั่นแล้วด้วยครับโอกาสค่อนข้างดีเลยครับกับการจะเข้าอันดับที่1ในโมโตนี้ของทภัทรวัฒน์โจสันนุสนครับไปสะดุดคลื่นเล็กน้อยครับแม่แล้วพอสะดุดเสร็จครับเปิดโอกาสให้ไซมอนเบลเชอร์ตามกดดันเลยครับต้องระวังเลยครับตรงนี้พลาดไม่ได้เลยครับอีกไม่กี่ทุ่นเลยครับกับการจะเข้าเส้นชัยอันดับที่1ครับของทภัทรวัฒน์โจสันนุสนครับแล้วก็ไม่พลาดครับทภัทรวัฒน์โจสันนุสนครับเข้าอันดับที่1ได้ในโมโตนี้ครับตามมาด้วยไซมอนเบลเชอร์แล้วก็สุภักเศรษฐุระครับกีรติกรผิวงามเป็นอันดับที่4นะครับนี่แหละครับความมันของโปรสปอร์ต GP ครับรุ่นมืออาชีพกับเรือสปอร์ตขนาดเล็กนี่ครับโฉมหน้าของผู้ชนะครับอันดับที่1เด็กหนุ่มยังบลัดจากราชบุรีครับทภัทรวัฒน์โจสันนุสนแล้วก็ไซมอนเบลเชอร์ครับนักแข่งจากสหราชอาณาจักรครับนักแข่งจากทีมแฮนดี้มอเตอร์สปอร์ตนี่ก็เป็นอีก1คนครับที่เป็นแชมป์โลกมาแล้วครับในรุ่นนี้นะครับรุ่นต่อไปยังเป็นเรือนั่งครับตอนนี้รอที่ Starting Gate แล้วกับ Pro Am Runabout 1,100 Open ครับเอาละครับเราจะไปชมบรรยากาศครับที่บริเวณ Grandstand ครับถ้าพร้อมแล้วไปรับชมบรรยากาศได้เลยครับCan he retain his title from last year? I'm down here with Team GB who have been really enjoying themselves. Adele and Sophie, how have things been going for him so far? Brilliant. He came second in that last race and he's winning the World Series anytime, so he's doing well. And in terms of his attitude coming in, Adele, what do we think is really his approach being over the course of these days? Just positive all the time. He just goes in going, I'm going to win this, I'm going to win it. So he's just positive. You guys have been out here in Thailand for about the last week, roughly, right? 2 weeks. 2 weeks now, goodness me. So you're well in on the book guitar and the band side. Yeah, definitely. And this isn't your first rodeo either, you've been to Thailand a few times now. I've been coming since 2000. Watching at home, why should they be coming to the WaterJet? เมื่อสักครู่นี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับของกองเชียร์ทีมแข่งนะครับต่างชาติเขาบอกเลยครับว่าที่นี่ครับเมืองไทยก็เรียกว่า
ดีทุกอย่างครับทั้งสภาพสนามสภาพอากาศแล้วก็ผู้ชมครับเป็นบรรยากาศที่ทำให้นักแข่งครับเรียกว่าปลุกเร้าความฮึกเหิมในการเล่นได้เป็นอย่างดีครับแล้ววันนี้ไม่ได้มีแดดนะครับเป็นช่วงที่เมืองไทยตอนนี้ครับหลายจังหวัดนะครับอากาศค่อนข้างเย็นครับในช่วงเช้าก็จะมีไฮไลท์ที่น่าสนใจครับจบจากรุ่นนี้ครับเป็นรุ่นเรือยืนที่แรงและเร็วที่สุดในโลกนะครับก็จะมาชมฟอร์มของนักแข่งสุดยอดจากทั่วทุกมุมโลกครับไม่ว่าจะเป็นเควิน แรดเดอร์ครับเควินติน บอชมาร์ติน แมนนี่ครับราฟาเอล โมแรงรวมถึงพี่น้องจากตระกูลโพเลครับก็จะมาเล่นกันในรุ่นนี้ก่อนที่จะไปปิดท้ายกับรุ่นยักษ์ใหญ่ครับโปรรันนาเบล GPนี่ครับนักแข่งไทยครับกสิดิษฐ์ธีรประทีปครับอู่ลงหัวครับนักแข่งจีน G11 ที9ครับนักแข่งไทยครับธีรพัฒน์มีชัยเป็นนักแข่งจากทีมอีสานนะครับอีสานอุบลมอเตอร์สปอร์ตฟรีดอมเรซซิ่งรุ่นนี้มีหลายคนครับทั้งโอเมดซาลี่เชิงซานครับจากจีนไมเคิลลุยส์บุยซานครับจากฟิลิปปินส์ครับรวมถึงยอดนักแข่งอย่างสุภทัศน์ฟูตระกูลครับ77ที่เห็นครับก็เป็นโอเมดซาลี่ครับนักแข่งจากกัมพูชาครับนี่ครับสุภทัศน์ฟูตระกูลครับเรือหมายเลข45นะครับรอสัญญาณปล่อยตัวจาก Race Director ครับกับรุ่นนี้ครับ Pro Am Runabout 1,100 Open ที่เห็นอยู่นี่ก็ลุยส์บูฮิซานครับนักแข่งจากฟิลิปปินส์ครับเรือหมายเลข26 6 ลำในสนามครับกับ9 รอบ
เช็คไลน์ครับก่อนจะส่งสัญญาณปล่อยตัวครับนี่นะเป็นช่วงที่นักแข่งต้องชิงจังหวะครับเพื่อความได้เปรียบในการออกสตาร์ทโอ้โหธีรพัฒน์มีชัยเรือเลื่อมไปแบบนี้แม่มีโอกาสที่จะเป็น red flag เลยนะครับเราต้องมาดูครับทุกอย่างอยู่ที่ดุลพินิจของ race director ครับทางตรงนี้ก็เป็น hole shot ที่ต้องรักษาลายครับห้าม cross lane กันนะครับปาดหน้ากันไม่ได้ครับเพราะว่าเป็นกติกาครับรวมถึงเป็นเรื่องความปลอดภัยครับกสิทธิ์ธีรประทีปครับ142ครับ45สุภทัศน์ครับเป็นธงเขียวครับไม่มีปัญหาครับออกสตาร์ทสมบูรณ์แบบไปโอ้โหตีคู่เลยครับนี่เลยครับคือแถวหน้าของวงการเจ็ตสกีรุ่นนี้ของไทยครับ 1,100 โอเพ่นครับต้องมีชื่อ2คนนี้ครับทั้งสุภทัศน์และกสิทธิ์ครับโอ้โหขับเคี่ยวมาตั้งแต่รอบแรกเลยครับคู่นี้เรียกว่าวัดกันปอนต่อปอนนี่สูสีคู่ขี้กันมากครับสุภทัศน์และกสิทธิ์ครับและเป็นสุภทัศน์ที่ขึ้นนำไปก่อนครับในยกแรกโอ้โหสุดจริงๆครับนี่ครับอันดับ2ครับกสิทธิ์นี่เป็นหนึ่งในนักแข่งไทยครับกสิทธิ์ที่ในช่วงที่น้ำท่วมภาคเหนือครับเขาเองคือจิตอาสาที่อาสาไปช่วยเหลือครับผู้ประสบภัยที่เชียงรายครับอันดับ3ครับโอมัดซาลีครับนักแข่งกัมพูชาที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยครับจากทีมฟลาเมงโกต้องชื่นชมครับไม่ใช่แค่กสิทธิ์นะครับช่วงที่ประเทศไทยภาคเหนือของเราเนี่ยประสบปัญหาน้ำท่วมครับนักเจ็ตสกีของเราเรียกว่าแทบจะทั้งวงการเลยครับยกพลขึ้นไปกันที่ภาคเหนือไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยครับเรียกว่าเป็นภาพที่สวยงามครับตัดมาที่การแข่งขันครับอันดับ2ยังเป็นกสิทธิ์ครับสุภทัศน์ยังแรงต่อเนื่องครับอันดับที่1ตอนนี้ครับแม่ระยะเริ่มจะห่างจากกสิทธิ์ไปมากกว่าเดิมแล้วนะครับอันดับ3จะเป็นใครต้องมาดูครับจะเป็นโอมัดต่อหรือเปล่านะครับยังเป็นโอมัดซาลีครับอันดับที่3อันดับ4ครับเป็นไมเคิลลุยบุยซานจากฟิลิปปินส์ตอนนี้ที่ starting gate ครับเรือยืนโปสกีกังปรีเนี่ยมาสตาร์ทเครื่องยนต์รอครับเสียงดังสนั่นเลยนะครับก็เป็นเรือยืนที่เรียกว่าเร็วและแรงที่สุดในโลกครับในรุ่นต่อไปที่เราได้ชมนะครับบริเวณสนามนี่ก็เรียกว่ามีกิจกรรมอย่างต่อเนื่องครับคึกครื้นตลอดทั้งวันนะครับผู้นำครับยังเป็นสุภทัศน์ครับนี่ครับที่โดนไล่จับตามเลยครับจังหวะเข้าโค้งเรียกว่าเฉียบคมมากครับแล้วตามมาด้วยกสิทธิ์ครับอ้าวเรือเสียหรือเปล่าครับแม่สายหัวเลยครับโอมัดซาลีเสียอันดับ3ไปเลยครับแบบนี้แม่ครับมาดีๆเรือสะดุดไปนะครับก็พยายามเอาเรือกลับไปแข่งครับเพื่อให้มีคะแนนนะครับอันดับที่1ครับยังเป็นคนนี้ครับเรือหมายเลข45นะครับสุภทัศน์ฟูตระกูลยืน1เป็นแชมป์ประเทศไทยมาทุกสนามครับกับรุ่นนี้ของสุภทัศน์ครับ
โปรแอมรันเบล 1,100 โอเพ่นรวมถึงการแข่งขันระดับ World Series ครับทั้ง2คนนะครับสุภทัศน์และกสิดิตก็ยังมีผลงานที่ยอดเยี่ยมครับสะดุดโอ้โหแว่นหลุดเลยครับ ยังไปต่อได้ครับกสิดิตครับโอ้โหคลื่นนี่แรงนะครับทั้งลมทั้งคลื่นเรียกว่าเป็นแฟกเตอร์ให้นักกีฬาครับต้องพยายามฝ่าฟันอุปสรรคตรงนี้ไปให้ได้ครับแต่ตอนนี้กสิดิตครับไม่สนแว่นแล้วครับไปต่อแล้วครับหลุดเป็นหลุดเลยครับขอตามสุภทัศน์ให้ได้นี่ครับนี่จังหวะแว่นหลุดครับโดนคลื่นซัดนะครับเต็มครับเนี่ยครับเสยมาโอ้โหดีครับยังมีกล้องโกโปรนะครับล็อกไว้อยู่นะครับไม่งั้นหลุดหายไปแล้วแว่นโอ้โหแล้วความแรงที่ขับขี่อยู่ครับสมาธิต้องจดจ่ออยู่กับเกมนะครับคงจะไปดึงแว่นกลับมาใส่ที่เดิมไม่ได้เลยครับโอ้โหแล้วยิ่งทำให้ความได้เปรียบครับไปอยู่ที่คนนี้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับสุภทัศน์ฟูตระกูลนี่ครับพยายามฝ่าฟันอุปสรรคต่อไปครับกสิดิตทีละประทีปครึ่งทางแล้วครับผ่านพ้นไปครึ่งทางแล้วครับของ9รอบลุยส์บุยซานครับขับเคี่ยวมากับโอมัดซารีครับนี่ครับนักแข่งฟิลิปปินส์ครับลุยส์บุยซานเป็นอูลงหัวครับ G11 ครับนักแข่งจีนสัญญาณที่ทาวเวอร์ครับก็คือธงที่ครอสกันเป็นกากบาทหมายถึงว่าการแข่งขันครับผ่านพ้นไปครึ่งทางครับจาก9รอบก็เป็นสัญญาณให้นักกีฬาได้รู้นะครับธงก็จะมีสัญญาณหลายลักษณะครับถ้าเป็นธงขาวสะบัดให้ได้เห็นก็คือเป็นรอบสุดท้ายครับธงตราหมากรุกนี่รู้กันดีครับว่าจบแล้วนะครับตัดมาที่สุภทัศน์ครับยังเป็นระดับที่1ต่อไปครับโอ้กสิดิตตอนนี้คงแสบตาไม่ใช่น้อยครับแว่นหลุดแบบนี้แม่น้ำทะเลครับซัดเข้าหน้าไปอย่างต่อเนื่องโอ้ต้องชมครับใจสู้เหลือเกินครับกสิดิตครับรอบการแข่งขันก็เรียกว่าลดลงไปเรื่อยๆนี่ภาพจากโดรนครับจับไปที่อันดับ1และ2ครับที่ระยะห่างกันประมาณ1ทุ่นนะครับมาในแยกออปชันที่เห็นครับเป็นลายนอกครับออปชันลายที่ระยะทางมากกว่าลายในแต่ว่าใช้ความเร็วได้มากกว่ายังเป็นเกมความได้เปรียบครับของคนนี้ครับสุภทัศน์ฟูตระกูลครับอันดับที่1
สิดิษฐ์ครับยังเป็นอันดับที่2ครับแยกออปชันคนละทางแล้วครับรอบนี้เข้าทุนระยะใกล้เคียงกันเลยครับทั้งกสิดิษฐ์แล้วก็สุภทัศน์นะครับแม่เข้าเขียวพร้อมกันครับทุนส้มตอนนี้เหมือนสุภทัศน์เข้าพร้อมกันนะครับเหมือนกสิดิษฐ์จะเข้าเร็วกว่าเล็กน้อยด้วยครับต้องมาดูตรงนี้ครับอันดับจะเปลี่ยนหรือเปล่าแม่ยังเป็นสุภทัศน์ที่ดูได้เปรียบแล้วก็ตอนนี้รอบสุดท้ายแล้วด้วยครับยังมีภาษีดีกว่าครับกับระยะที่เหนือกว่าแล้วก็ความแรงของเรือครับเอาละครับกำลังจะเข้าแยกออปชั่นแล้วนะครับกับรอบสุดท้ายของ Pro Am Runabout 1,100 Open ครับกสิดิษฐ์ครับต้องชื่นชมในความพยายามนะครับก็นี่เป็นโมโตแรกครับยังมีโอกาสได้แก้ตัวนะครับนี่เป็นภาพช้าอีกจังหวะของมุมสนามครับโอ้เป็นจังหวะหลุดโค้งครับโอ้ไปลัดทุ่นเลยครับแม่ลัดทุ่นยาวมาเลยครับโอ้ลัดทุ่นแล้วขึ้นแซงครับดังนั้นเนี่ยครับเห็นซ้ายสุดครับต้องไปแก้ทุ่นนะครับก็เป็นการปรับโทษครับโอ้ถ้าแก้ทุ่นมาแต่ว่ากสิดิษฐ์ขึ้นมานำครับโอ้แล้วเข้าอันดับที่1ครับโอ้โหแท็กติกเหลือรับประทานเลยครับชิงจังหวะลัดทุ่นแล้วก็มาแก้ทุ่นแล้วก็สามารถที่จะแซงสุภทัศน์ได้ในรอบสุดท้ายเลยครับโอ้โหเอาละครับแบบนี้มีดราม่าให้ได้ติดตามครับกับ Pro Am Runabout 1,100 Open ได้ดูกันยาวเลยครับนี่ครับโอ้โหแท็กติกสุดจริงๆครับไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนครับเรียกว่าตั้งใจลัดทุ่นแล้วมาแก้ทุ่นในช่วงที่ก่อนจะเข้าสู่เส้นชัยครับเล่นเอาสุภทัศน์เนี่ยหัวเสียเลยครับโอ้โหแท็กติกแบบนี้แม่เอาละครับมาถึงเรือยืนครับโปรสกีกรังปรีครับเดวินฟัสติงครับเรือหมายเลข116ครับนักแข่งอเมริกันนี่ครับเดวินฟาสติงครับถัดไปก็เรือหมายเลข44ราฟาเอลโมแรงครับนักแข่งฝรั่งเศสนี่ก็เป็นตัวเต็งอีกคนครับที่น่าจับตามองครับนักแข่งญี่ปุ่นครับเรือหมายเลข92ครับยูมะกุชิสกิครับ98ครับนี่เลยครับตัวเต็งครับควินตินบอชนักแข่งจากเบลเยียม300ครับเจมส์วิลสันครับจากสหรัฐอเมริกา19ครับนักแข่งไทยครับอานนท์หงกลางหรือในวงการรู้จักกันในนามครูนนท์ครับเป็นครูฝึกด้วย
เอาละครับนักแข่งไทยคนจากฟลาเมงโกครับ T4 ครับธนวินโมลีครับปีนี้มาซัดกับระดับโลกแล้วนะครับจากเยาวชนขึ้นมาเป็นโปรแล้วครับธนวินโมลี60ครับนักแข่งจากญี่ปุ่นครับยาโมโตะครับไรเดอร์เวเดโบครับนักแข่งอเมริกัน37ครับโทชิซามูไรโอฮาระนี่ก็แชมป์โลกอีกคนครับตอง1ครับเจเดนริชาร์ดสันครับจากออสเตรเลีย173ครับนักแข่งจากซาอุดิอาระเบียนาซาอัลบูชาเดครับนักแข่งญี่ปุ่นอีกคนครับเคนจิทาเคดะและ97นี่ก็ยังเป็นญี่ปุ่นอีกคนนะครับฮิเดยุกิคาราฮาชิครับคุราฮาชิ90ครับจากออสเตรียครับเควินลาเดอร์นี่ครับต้องจับตามองให้ดีคนนี้ครับกับควินตินบอชครับเสียงเชียร์ในมากระหึ่มเลยครับมาโอซาโตะครับจากญี่ปุ่น639เรือยืนที่แรงและเร็วที่สุดในโลกครับรุ่นนี้ติดเครื่องยนต์พร้อมออกสตาร์ทครับกับ10รอบสนามครับรุ่นนี้นักแข่งไทยในสนามตัวนี้มี2คนครับธนวินโมลีและอานนท์หงส์กลางครับต้องมาดูว่าผลงานนักแข่งไทยครับกับการเจอนักแข่งระดับโลกครับจะเป็นยังไงครับกับการแข่งขันในรุ่นโปรรุ่นนี้ครับโปรสกีกรังปรี10รอบสนามครับมาถึงเรือยืนที่พร้อมจะออกตัวแล้วครับตอนนี้นี่ครับเสียงกระหึ่มครับทั่วทั้งหาดเสียงเครื่องยนต์ครับของเรือยืนที่แรงและเร็วที่สุดเหมือนตอนนี้มีเรือที่มีปัญหาครับ98ควินตินบอชครับเหมือนจะต้องเอาเรือสำรองลงมาเล่นหรือเปล่านะครับก็ระหว่างนี้ครับจะมีเวลา2นาทีครับถ้าเครื่องยนต์มีปัญหาครับสามารถแก้ไขได้ภายในเวลาที่กำหนดนะครับเวลาจะเค้าดาวให้ทีมแข่งครับเนี่ยครับต้องพยายามแก้ไขเครื่องยนต์ครับก่อนจะลงไปเล่น2นาทีครับเวลาที่เหลืออยู่ถ้าไม่สามารถจะจัดการได้ภายใน2นาทีครับจะเป็นการปล่อยตัวทันทีนี่ครับวิ่งกันให้ควักครับโอ้โหนี่ครับทีมแข่งนี่นั่งกันไม่ติดเลยครับมามีปัญหาครับเรือตอนนี้ในช่วงจะปล่อยตัวจบจากรุ่นนี้แล้วนะครับรุ่นยักษ์ใหญ่ที่คนรอคอยกันกับเรือนั่งที่แรงและเร็วที่สุดในโลกครับกับโปรแกรมรันเบาจะลงต่อทันทีครับเหลือเวลาในการแก้ไขเครื่องอีก1นาทีเท่านั้นครับต้องมาดูว่ายอดแชมป์โลกอย่างควินตินบอชจะสามารถแก้ไขสถานการณ์ได้ทันหรือเปล่าต้องทำงานแข่งกับเวลาแล้วครับทีมงานที่แก้ไขเครื่องยนต์อยู่ครับแม่เรือของอานนท์หงส์กลางก็ถูกยกขึ้นไปดูความพร้อมเหมือนกันครับOne of the top races of the day. It's going to be a tricky one to get under wraps. Everybody is just going to try and get it sorted. There's clearly an issue in the engine.
This has definitely held things up for everybody as well. But if we manage to get everything working and up to scratch, this is where the leviathans of the sport reside. Reiterer, Morin, Bosch, Wildeboer, and of course you've also got their way forward, including some of the young contenders who are getting themselves up to scratch. Still a lot of work going on with Quentin Bosch. Whether he'll make the start or not, we're not sure, but they've literally got seconds to get this sorted, boys. There could be more pressure coming into the Gladiators. They talk about stress and the winner from last year, but Quentin Bosch, 2022 winner, as well as 2021 goingเอาละปล่อยตัวไปแล้วครับไม่ยังแก้ไขเครื่องยนต์ยังไม่เรียบร้อยนะครับอานนท์หงส์กลางครับธงเขียวครับซัดกันต่อได้ยาวๆเมื่อสักครู่37ครับเป็นโทชิซามูไรโอฮาระคนนี้ครับผู้นำครับต้องมาดูว่านี่จะเป็นการกลับมาที่ยอดเยี่ยมของเขาหรือเปล่านะครับเพราะว่าในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมาครับแชมป์ในรุ่นนี้ครับเป็นนักแข่งยุโรปแทบทุกปีก็ไหลอยู่แค่3คนครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเลเดอร์ควินตินบอชครับรวมถึงราฟาเอลโมแรง2-1ครับเจเดนริชาร์ดสันครับจากออสเตรเลียอยู่อันดับที่3นะครับนี่ครับเรือของควินตินบอชครับไม่ได้ลงไปเล่นด้วยครับแบบนี้เสียหายไม่ใช่น้อยเลยครับมีผลกับการแข่งขันในการสะสมคะแนนแต่ละโมโตเลยครับอานนท์หงส์กลางครับหนึ่งในนักแข่งไทยที่ลงเล่นครับร่วมกับธนวินโมลีครับริชาร์ดสันเรือหมายเลข1ครับนักแข่งจากออสเตรเลียถูกตามไล่บี้มาครับด้วยเรือหมายเลข90นะครับเควิน แลดเดอร์ครับยอดนักแข่งจากออสเตรียตอนนี้ออสเตรเลียครับเจอออสเตรียครับไล่บี้อยู่ตอนนี้ครับระยะไม่ถึง1ทุ่นครับเควินอยู่ในอันดับที่4ตอนนี้ครับอันดับที่5เป็นที่4โอ้มาแล้วครับธนวินโมลีครับจากไทยเป็นซาโตะครับอันดับที่6ตอนนี้ครับอันดับที่1เป็นญี่ปุ่นนะครับโทชิซามูไรโอฮาระเรือหมายเลข37นี่ครับโทชิซามูไรโอฮาระครับนักแข่งญี่ปุ่นนี่ก็มากันเยอะเลยครับในรุ่นนี้อันดับ2มาแล้วครับจากไทยของเราครับอานนท์หงส์กลางครับอานนท์นี่ก็เป็นหนึ่งในขุนพลทีมชาติไทยครับในการแข่งขันมหกรรมกีฬาระดับชาติอานนท์อยู่อันดับที่2ครับตอนนี้
อันดับ3ตามมาครับเป็นริชาร์ดสันครับอันดับ4เป็นเควิน ลาเดอร์โอ้โหตอนนี้1ใน3ครับมีนักแข่งไทยด้วยครับอานนท์หงส์กลางตอนนี้โดนตอง1ไล่ตามนะครับเจเดน ริชาร์ดสันเราตามมาด้วยคนนี้ครับเควิน ลาเดอร์ครับจากออสเตรียเรือหมายเลข90อันดับที่5ครับก็เป็นนักแข่งไทยครับธนวิน โมลียอดเยี่ยมครับกับการแข่งขันในโมโตนี้ของเรือยืนที่เร็วที่สุดในโลกครับมีนักแข่งไทยอยู่ในแถวหน้าครับของรอบการแข่งขันครับสาโตะครับ639อ้าวเรืออานนท์มีปัญหาครับโอ้เรือเสียสะดุดไปครับทำให้ตอนนี้อันดับ2ครับขึ้นไปเป็นของเจเดน ริชาร์ดสันเลยครับ90ก็ขึ้นมาแล้วครับเป็นอันดับที่3ครับเควิน ลาเดอร์อานนท์ตกอันดับ4แล้วครับนี่ครับอานนท์ครับเรือมีปัญหาในช่วงเข้าโค้งในแยกออปชั่นนะครับสายหัวเลยครับเราต้องมาตามให้กำลังใจอานนท์กันต่อไปครับโอ้โหแล้วจังหวะนี้ครับเควิน ลาเดอร์ครับจะขึ้นอันดับ2ได้หรือเปล่าครับตีคู่กันมาแล้วครับโอ้โหไม่ยอมนะครับเจเดน ริชาร์ดสันปิดลายได้ดีครับแล้วขึ้นอันดับ2ต่อไปเป็นการส่งสัญญาณจากเควิน ลาเดอร์แล้วครับว่าเจเดน ริชาร์ดสันจะอยู่นิ่งไม่ได้นี่ครับตามกดดันแหลกเลยครับแลกหมัดกันแล้วนะครับนักแข่งต่างชาตินี่ครับจังหวะตีคู่มาครับเกือบแซงได้ครับเควิน ลาเดอร์นี่ครับเบียดกันมาเลยครับไหลแทบชนกันนะครับประคองตัวได้ดีครับไม่ล้มหรือว่าตกเรือไปจากเริ่มต้นมาเห็นว่า10รอบสนามนี่เหมือนได้เยอะนะครับแต่พอลงกันจริงๆแล้วด้วยความเร็วและความแรงของเรือครับ10รอบนี่ก็แป๊บเดียวเลยครับแค่อึดใจตัดมาที่ผู้นำครับโทชิซามูไรโอฮาระเรือหมายเลข37อันดับ2ครับยังไม่มาเนี่ยมาแล้วครับ2-1ครับของเจเดน ริชาร์ดสันเควิน ลาเดอร์ไปในออปชั่นไลน์ในจังหวะนี้ครับแม่ยังเป็นความเร็ววงนอกที่สะสมมาดีครับของริชาร์ดสันที่ยังทำให้เขาอยู่ในอันดับ2ต่อไปแม่แต่รอบนี้ทิ้งห่างมาเลยครับจากที่กดดันมาในรอบก่อนหน้านี้ต้องมาดูครับว่า ลาเดอร์ครับจะวางเกมแบบไหนต่อครับธนวิน โมลีครับที4ครับขวาสุดที่หายจากจอภาพไปเนี่ยครับอยู่ในอันดับที่4ครับและตามมาด้วยซาโตะครับ44มาแล้วครับราฟาเอล โมแรงจากฝรั่งเศสปีนี้ไม่ได้มีชื่อของพี่น้องตระกูลโพเรมาด้วยครับ300ครับเจมส์ วิลสันครับนักแข่งอเมริกัน97นะครับเป็นคุราฮาชิครับจากญี่ปุ่นครึ่งทางแล้วครับไปแล้ว5รอบครับตอนนี้ไปแล้ว5รอบมาที่โอฮาระครับผู้นำอันดับที่1ครับมุมสวยครับโดรนเรียกว่าตามติดเลยครับ
มาดูในกลุ่มกลางขบวนกันบ้างครับตอนนี้ผ่านไปแล้วครับอานนท์หงกลางครับเรือน่าจะกลับมาอยู่ในสภาวะปกติแล้วมาโอซาโตะครับนักแข่งญี่ปุ่นอีกคนครับราฟาเอลโมรังครับจากฝรั่งเศส44นี่ครับมันกันสุดๆเลยครับเรือนั่งก็ว่ามันแล้วเจอเรือยืนที่แรงแบบนี้ก็มันเข้าไปอีกครับแต่ไฮไลท์สุดๆนี่ครับรอในรุ่นต่อไปครับ Runabout Open นั่นแหละครับทนไม่ไหวเลยครับเรือมีปัญหาหนักจัดเลยครับตอนนี้อานนท์หงกลางครับอาจจะต้องออกจากการแข่งขันนะครับเหลือลำเดียวครับนักแข่งไทยกับธนวินโมลีที่ยังลงขับเคี่ยวกับระดับโลกต่อไปนี่ครับทานไม่ไหวจริงๆครับเจอกดดันจนเรือเสียไปครับตัดมาที่อันดับ2ตอนนี้ครับตอง1ครับเจเดนริชาร์ดสันเควินลัตเตอร์ครับอันดับที่3ครับเป็นคนหนึ่งที่มีคะแนนสะสมใน World Series อยู่ในอันดับต้นๆนะครับเควินลัตเตอร์ก็เป็นทัวร์นาเมนต์ที่แข่งกันมาตลอดทั้งปีครับ World Series เก็บคะแนนจาก3สนามนะครับเริ่มต้นกันก่อนครับที่โปแลนด์แล้วไปต่อที่สหรัฐอเมริกาครับแล้วไปปิดท้ายที่นี่ครับนอกจากแชมป์ World Series แล้วก็จะมีแชมป์สนามด้วยนะครับซึ่งเป็นรางวัลถ้วยพระราชทานครับจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10นะครับจะเป็นธรรมเนียมในทุกปีอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นที่น่ายินดีครับที่ในทุกปีครับเมืองไทยของเราเป็นแลนด์มาร์คสำคัญครับเป็นสนามที่เรียกว่าเป็นบทสรุปของการชิงแชมป์โลกครับนี่ครับโทชิซามูไรโอฮาระเรือนอกรอบนี่ต้องเปิดทางให้นะครับอันดับที่2ครับเจเดนริชาร์ดสันแล้วก็เควินลัตเตอร์โทชิซามูไรโอฮาระครับนำโดมาแบบเรียกว่าไร้ความกดดันครับอันดับ2นี่ห่างเขาหลายทุ่นเลยนะครับรอบสุดท้ายแล้วครับ Last Lap มาแล้วผู้นำยังเป็นนักแข่งญี่ปุ่นครับโทชิซามูไรโอฮาระอันดับที่2ครับเจเดนริชาร์ดสันแล้วก็ตามมาด้วยเควินลัตเตอร์ซัดเต็มเลยครับสาดโค้งไหลครับแตะทุ่นอันดับ3ก็เควินลัตเตอร์ครับไล่ตามไม่เลิกอันดับ4ครับเป็นธนวินโมลีครับมีลุ้นติด3อันดับแรกเหมือนกันครับธนวินโมลีในวัยไม่ถึง20ครับ
ดับ3ครับเควิน ลาเดอร์จากออสเตรียพยายามไล่ตามเจเดนครับแต่ว่ายังไม่สามารถจะแซงได้รอบสุดท้ายครับคงต้องประคองตัวก่อนเลยครับตอนนี้โอกาสแซงจากระยะที่เห็นนี่ค่อนข้างจะยากครับโทชิซามูไรโอโฮระครับก็ยังนำต่อไปแล้วก็กำลังเข้าเส้นชัยเลยครับเข้าอันดับที่1ไปเลยครับโทชิซามูไรโอฮาระครับเรือหมายเลข37แล้วนี่ครับตีคู่มาครับจังหวะนี้เป็นเรือนอกรอบต้องขออภัยครับอันดับ2ครับเป็นเจเดนริชาร์ดสันครับอันดับ3เป็นเควิน ลาเดอร์ครับนี่ครับผู้ชนะในโมโตนี้ครับอันดับที่1ครับโทชิซามูไรโอฮาระเอาครับเราจะพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับแล้วกลับมาชมการแข่งขันกันต่อครับFor the food, the beautiful nature, and the places. I've cultivated a beautiful relationship in Thailand. What will yours be? Official partner, Sport Authority of Thailand. National Sport Development Funds. Jet Tribe, your official riding gear. Great start to the day then for Samurai Ohara. Fantastic performance, but we still don't really know what went wrong for Quinton Bosch. But it's a big devastation for his World Grand Prix aspirations here in Pattaya. Now, of course, we turn our attentions to the Pro Runabout Grand Prix, the last chance qualifier. And for the Australian pair in particular, Bailey Cunningham and Guy Greenland, this is their last chance to get in. So they're going to want to make the most of it. Boys, it's all yours. Thanks a lot, Jake. I tell you, that is just mind-blowing. Quinton Bosch, where we got the LCQ? เอาละครับตัดมาที่สนามตอนนี้ครับ51ครับนักแข่งไทยครับธีระเซธุระครับยอดนักแข่งที่ลงไปขับเคี่ยวกับบรรดานักแข่งระดับโลกครับยอดนักแข่งไทยจากสิงห์วอเตอร์สปอร์ตแพลนบีครับธีระเซธุระตองหนึ่งที่เห็นอยู่ก็นักแข่งต่างชาติครับเป็นทรอยชไนเดอร์ครับ
ต้องมาดูใกล้ๆเลยครับว่าผู้นำซ้ายสุดเป็นใครนะครับโอ้โหเป็นนักแข่งไทยครับขอไปเป็นธีระเศรษฐุระครับยอดนักแข่งจากสิงห์วอเตอร์สปอร์ตแพลน B ครับแล้วก็เป็นนักแข่งไทยอีกคนที่ตามมาครับเพิ่มพลธีรพัฒน์พาณิชย์ครับนักแข่งจากปูซานซีดูเจตสกีทีมนครปฐมครับหมายเลข20ครับกายกรีนแลนด์ครับจากออสเตรเลียครับนักแข่งจากกีเรซซิ่งนี่ครับเรือของผู้นำตอนนี้ครับนักแข่งไทยครับธีระเศรษฐุระครับสิงห์วอเตอร์สปอร์ตแพลน Bอันดับ2ก็ยังเป็นนักแข่งไทยครับเพิ่มพลธีรพัฒน์พาณิชย์เรียกว่าเป็นสัญญาณที่ดีครับกับโมโตแรกที่นักแข่งไทยอยู่ในแถวหน้าครับภาพจากโดรนครับตามติดผู้นำครับธีระเศรษฐุระณตอนนี้คือเบอร์ต้นของวงการเรือนั่งนะครับรุ่นใหญ่สุดของไทยครับธีระเศรษฐุระก็ขับเคี่ยวกับเพิ่มพลมาตลอดทุกสนามครับ4 สนามในการชิงแชมป์ประเทศไทยครึ่งทางครับ5 รอบนี่ไปได้เร็วเลยครับแล้วก็เพิ่มพลครับอันดับที่2ตอนนี้เรือหมายเลขที่79ครับหมายเลขประจำตัวของเพิ่มพลครับตามมาไกลๆก็เรือหมายเลข20ครับของกายกรีนแลนด์นักแข่งออสเตรเลียครับนี่ครับเรือหมายเลข20อ้าวเรือเสียครับ81Bailey Jason Cunningham. Oh, heartbreaker. Tough break, and it's the LCQ too. Oh man. Tough break for Bailey. โอ้เป็นเรือของเบลลี่เจสันคันนิงแฮมครับนักแข่งออสเตรเลียอีกคนนะครับต้องโดนลากออกจากการขันไปครับไล่เรียงกันอีกครั้งครับผู้นำ3 อันดับแรกอันดับที่1เป็นนี่ครับธีระเศรษฐุระครับเรือหมายเลข51จากสิงห์วอเตอร์สปอร์ตแพลน B ครับยอดนักแข่งจากค่ายบุญรอดครับแรงเหลือเกินครับเรือของธีระเศรษฐุระครับเรือแรงมากเพิ่มพลอันดับที่2ครับกายกรีนแลนด์อันดับที่3นี่ครับเพิ่มพลธีรพัฒน์พาณิชย์ครับมาด้วยความดุดันเลยครับนักแข่งของไทยครับธีระเศรษฐุระสิงห์วอเตอร์สปอร์ตแพลน B Sponsored by the Senja Water Sports Team. And he's also sponsored by Plan B.
sure what Plan B is. Maybe it's to get the backup boat, huh? Is that That's his plan B. Plan backup boat? Well, he's got the white flag. It's actually an advertisement. ยังนำอันดับหนึ่งต่อไปครับ And also, ธีระ what's the actor's I name? know what else it is. It's a studio name. Oh, okay. Oh, is it? Yes, No, for Brad Pitt. Oh, okay. I wasn't going there. Plan Brad Pitt. Okay. I'm sure the girls love that. T79. T79. That's Firm Pond. อันดับ Advantage. 1 2 3นี่ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ The final transfer spot. The white flag is out. We're going to be taking a short lunch break after this race right here, and then Actually, we we'll be might get coming the back whole in. one. And then we'll be coming back with the live stream at 1300 or 1 o'clock, and we'll have photo number 3 of the Experts Ski Modified once again after this race here. We'll be back after a lunch break. That's 1300 here or 1 o'clock. Jomtien Beach, Pattaya City time. Tira Satira looking to go wire to wire here in this LCQ. Mitch says that Doritos are on the way for you, Mike. Oh, I need some Doritos. I could use ยัง some นำต่อไป and wash it down with some Doritos. นะครับเรียบร้อยเลยครับ เข้าอันดับที่ 1 ครับ สุภักดิ์เศรษฐุระครับ ขออภัยเป็นธีระเศรษฐุระนะครับ โอ้โห สุดยอดครับ และตามมาอันดับ 2 ครับ เป็นเพิ่มพลธีรพัฒน์พานิชครับ All right, congratulations once again to T79. Tara Patanich picking up that second and final transfer spot. G Greenland coming in third place. Tough break there for G. เป็นการเริ่มต้นที่ยอดเยี่ยมเลยครับของยอดนักแข่งไทยครับธีระเศรษฐุระแล้วก็เพิ่มพลธีรพัฒน์พานิชครับ เปิดหัวได้ดีครับก็ถือว่าได้เปรียบมีคะแนนสะสมในการแข่งขันในโมโตที่เหลือด้วยครับ และนี่ก็เป็นความมันในการถ่ายทอดสดในช่วงเช้าของวันนี้ครับวันแรกของการถ่ายทอดสดครับรุ่นโปรที่เราได้ชมไป ยังมีความมันรอกันอยู่ครับในช่วงบ่ายครับตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาเป็นต้นไปครับกับการถ่ายทอดสดในวันแรกครับกับ Jet Ski World Cup ในปีนี้ ยังมีเรื่องราวให้ได้ติดตามมากมายในการแข่งขันแต่ละรุ่นนะครับก็จะมาไล่เรียงกันเรื่อยๆต่อไปครับก็ประชาสัมพันธ์ครับสำหรับผู้ที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงครับสามารถมารับชมกันได้ครับติดขอบสนามเลยครับมีโอกาสได้ร่วมสนุกกับทีมแข่งแล้วก็ได้เห็นบรรยากาศสดๆครับที่สวยงามของชายหาดจอมเทียนแห่งนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศที่ยอดเยี่ยมเลยครับกับวันแรกที่เราได้เห็นผ่านการถ่ายทอดสดทาง True Vision นะครับ Japanese model photo action! Wow! Please welcome everybody to Japanese model photo action. We have 4 supermodels from Japan. First one. Let's be here you loud and proud to Miss Makoto. Big round of applause, folks. Here. All right, Dave. Looks like we have got the We gotta stay. Oh darn! Number 1. Bikini show going on down here in front of the stage, and we've got some lovely models here that are out here showing off the new styles of bathing suits. And here comes contestant number 2. Wow! All right, contestant Straight out number 2. of Japan. Japanese. I like the red suit. Look at this guy smiling down here. Look at this guy. Woo! Photo action, yeah. Oh yeah, they're all smiles here today. You know how the boys are all lined up in the front row right there, right? I think they had to pay extra for those seats. You know? Those are premium seats, sir. I was going to say that's the VIP section there. I think everybody's going to start moving over that way. They didn't realize. This is a preview of our bikini contest that's going to be going on. Now, do you know when the actual contest is going on? Is that tomorrow?
Oh, it's going to be, so this is, a little preview. It may be going on right around. All right, she will go that way either. Please make some noise. Omakoto. There we go. Our ไปทางด้าน contestants ฝั่ง blowing ซ้าย kisses. เลยครับ Oh, แม่ look at that heart. ตอนนี้ใครที่นั่งอยู่ฝั่งซ้ายนี่ Oh, yeah, we love you โอ้โห too. โอ้โห Now I'm trying to look and see who's chiming in now. ว้าวว้าว Or ว้าว did everybody, โอ้ All ดู right. Everybody That was go our to first lunch one, break. right? First one. ทีมกล้องที่เดินตาม Yeah, มี speaking ถึ of งขั้น what's the กระตุ score, ก I เล mean, ยฮะ I know that โอ้ we're probably about 12 hours away from it, but the Army-Navy's game's going on today. And Oh, what is she gonna do with that jet ski? there we go. she gonna kiss me So once again, just a little preview there. Oh, yeah. ก้าวขึ้น She is sparking up the spark right there. All right All second right, there, angel that's our third please contestant right there. welcome Miss You gotta know Jake from State Farm is Midori sweating down there. Hi Midori Got insurance, don't สี you? ดำครับ She is so pretty คล้อง Oh, โซ่ yeah. อีกต่างหากโอ้โห The เซ็กซี่ ladies จ are ริงๆครับ beautiful over here in the Far East. And you can see him waving to the crowd, playing the camera. This guy trying to get a selfie real quick. Yeah, he's going to send it to his friend. Yeah, I dated this girl last night. Yeah, right, but. Mom, this is why I'm bringing home ส to วย you. ทั้งเซ็กซี่ทั้งคาวาอี้เลยค Right. รับ And I bet her mom don't know that. Yeah. Good stuff right here. All right. Woohoo! Hello Yeah, I mean, this isn't like a have a seat Midori. bikini contest because remember you had She to will cage go the animals. that You had to way keep the too. animals back. You know, here Please everybody's so welcome Miss polite and kind. Midori. People are sitting down. They're staying in Yeah, their seats. yeah, You know, yeah. nobody's bum rushing or doing anything crazy. So a very disciplined crowd we have วันนี้อยาก here. ได้ไมล์ลอยมาก อยากลงไปข้างล่างด้วย ว้าว Hello Jake She's so cute right Oh yeah, all kinds of fun All stuff right. go on here as a part of the Jet Ski World Cup Grand Prix. check. Hey, and Say don't worry, hi. ladies, for you ladies that are watching and saying, "Oh, they're just having a bikini contest." Listen, ladies, we're also having a bodybuilding contest, Men and women. men and women. That's right. So don't worry. Mike we'll will have be one out there in later. his I mankini might a little have later. to get some That's tissue right. for. That's right. I bought a special one for that มา competition. แต่ไกลเลยครับ You're in shape. Yeah, bad shape. It's still a shape. It's still a But shape. Jake Yeah, needs a tissue. I'm in His shape. Yeah, eyes I'm are- round. His eyes are burning. แบบนี้เขาเรียก And สวย there ใจ we go. สั่ She's น gonna spark it up. สวยใจสั่น Yeah. Everybody's getting their photo ops right there. We're going to overheat All Facebook right. in a minute. Facebook is crashing. All right, who's Nothing up like next? Netflix, Who's up though. next? Our next angel Miss Rie All right, that looks like that's going to be our fourth competitor บิกินี่ there. ดำแล้วมาตัดต่อด้วยบิกิ Obviously, นี่ we don't ขาว have any เนี่ย paperwork โอ้ย on this race, มันละลายนะอย่างเงี้ย but we're just going to They all call got whole it. shots. We're just going to call it as we see it, you know. ว้าวว้าว Waving ว้า to the ว crowd. บอก And ได้ there's ครับ the guy. เดี๋ยว I ให้ told you he's ภาพ on ได้เล่า Facebook เรื่อง already. He's sending that last selfie that he โอ้ got. ข้างขวานี่รัวกล้องสุด เอาโฟกัสห ๆ น่อยครับตากล้องโฟกัส Your หน่อยครับ smile is the full face ตากล้องโฟกัสหน่อยครับ All right All right, waving to the crowd, giving him a photo op right there. Please And you can see none of Clear the the judges left walkway the tower. If you for look her up on top of the because tower, none of the judges she's left either. They gonna just kept their move seats. They're usually over the pizza Left place. side. Right, exactly. Yeah, they're staying in for this one. Our entire staff is there. The left side, say hi yeah Even the Russian contingency. Well, you know what? You know why they Very can't say, beautiful young ladies because coming over for our mouth is competition wide open. here That's why they said, in wow. Pattaya City, Thailand. ที่ตอนนี้เมื่อกี้บอกว่าจะไปกิน Again, ข้าว if you're just ตอนนี้ tuning ขึ้ in, มากันใหญ่ welcome เลย to นะ the World Grand Prix number 1, WaterJet World She's Cup like and coming World out Series from the comic 2024. book, right? Anime Having a little girl. bikini model session. So perfect So years ago,
2019, we had the larger stage out front. They had a watercraft with a shower. 10 out of 10 out front that the models would ให้ go 10 out. เต็ม 10 ด้วยแม่ Oh yeah. Get wet and Yeah, kind of like a kind of like a Van Halen video. Yes, exactly. Something like that. Yeah. Flash dance, Van Halen. Or yeah. Where do you want to go? Yeah, Def Leppard, pour some sugar on me. There you go. อ้าวชนกันแล้ว Sea-Doo Spark never looked so good. That's right. I think the price of that Spark just went up. Last but not least, welcome We'll be selling that later for auction. There's our fifth contestant. All right. เมื่อกี้ที่ว่าขาว Pretty awesome to have all these lovely models here with us. โอ้โหมากโอ้โห So I just found out, yeah, all of our models are Japanese. Waving at the crowd. Beautiful looking crowd out there too. Yes, Not they only are. got some beautiful We have the ladies best up looking here. crowd in the business. Oh, we do. We do, and normally the most scantily clad crowd. I think the only one more scantily I found clad. Jake. The only one more scantily clad than us would be probably the surfing group. Yes. You know. This kind of category, Jake has no shame in this kind of category. Jake is one of the judges up there. See that? Right. He's the one with his tongue rolled over. Here we go to the left stand. Keeps on picking it off the floor. Putting it back in. Yeah, he said he had an affliction with Japanese ladies. Well, recently divorced and looking for Jake. Alrighty. All right, folks. Well, little preview of the bikini contest here at the Jet Ski World Cup Grand Prix. We're going to take a little lunch break. We're going to be back about 1 o'clock, folks. Make sure you tune back in to the World Grand Prix number 1, a WaterJet World Cup and World Series 2024. So again, as we get ready to go to break, you can see the islands there in the background. Closer if you like. And once again, going back to our Sea-Doo Spark there. Everybody's got the phones out. Everybody's getting all the good pictures right now. เราชาย จะว่าหวานก็ไม่เชื่ออยากชิมเองเลยอ่ะ ไม่เอานะนอดไม่เอานะ I don't want this to end. So once again, our bikini girls are now we beginning have to exit. Nice look at the finale wall and our starting It's a area. finale for you guys. Just a nice little breeze coming through. Nothing crazy. Wind right now at about 12 knots, and it's coming from the รวม4 angle เลยครับไปครับ from onshore to offshore. And once again, going to take a look at our contestants one more time. Please, a round of applause for the ladies. Come on, guys. Continue your applause, please, for the ladies. All the way from Japan. All right. Give them some love. โอ้โหนี่แหละครับคือฝั่งขวานี่ So here we go. Everybody trying to get their vote on, from what I understand. เพราะว่ารัวกล้องอยู่ มือไม่วางรัวยิกเลย And who is it going to be? Who would you be cheering for at home? I believe that was contestant number 3. That's contestant number 1. Was our first one out. And then there is actually, she's contestant number 2. Working her way, working the runway there. Gather around the And there jet is ski. contestant number 3. นะครับปรบมือให้กับนางแบบของเราอีกครั้งหนึ่งด้วยครับ And Please, contestant round of number applause 4. once again for our ladies. Your hands aren't available. All these guys got the phone out. They can't even clap anymore. Alrighty, and they're
rotating them between bleachers and bleachers. And you can see even the girls are having fun. All smiles out there. หวานคาวาอี้คิกคูโอมาครบเลย Japanese bikini photo model action. Once again, I'd like to say a special thanks to all of our great models as they come up and stand by that Sea-Doo Spark. I think we're going to get a nice shot of all of our contestants. Big round of applause one more time for the ladies of Japan. หวานแหววเราโอ้โหมาครบ So what do you think at home? Some lovely girls โอ้โห coming over from ซีน Japan. นี้ฮะอยากไปอัดรูปขยายแล้วติด And หัว always เตียงเลย a great show And and these part are of the the four Jet ranked Ski World from Cup Japan. Grand Prix. Thank you. And you can see our live announcer is going down to speak with the ladies right now. He does not have a live feed into this, into our setup here. But he is going to work the crowd. Again, I'd like to say a special thanks to Thai Airways, smooth as silk, and smooth as those ladies right there. Alrighty, so I believe the ladies getting ready to exit as we get set to go to our lunch break. And again, we'll be back at 1300. My name's Mike Young for Dave Arnold and Jake Sansom. We'll see you at 1 o'clock. Welcome to our proudest moment, tumbling through every single detail, unveiling pristine odysseys ahead, crafting each element for globe-trotting, embarking for the sky. Your magical journey redefined. Thai, smooth as silk. Presented by Freedom Racing. Official partner, Sport Authority of Thailand. National Sport Development Funds. ชาวแซดมาส่งเสียงต้อนรับแซดหน้าใหม่กันหน่อยเร็วบอกโลกให้แซดบอกโลกให้แซดบอกโลกให้แซดของเรานะแซดเข้ามาเลยพวกพวกจะของเจนไม่ต้องกลัวบอกโลกว่าไม่เกิน We are proud to be แซดแต่งก็แก๊งออกไปซ่าซิ่งที่สุดไปเลยค่ะ อารยะทำแสบที่ต้องแซดให้โลกเห็นไฮลักซ์รีโวแซดเอดิชั่นหน้าใหม่ Presented by Freedom Racing. I have a relationship in Thailand. It's the love for the people, for the food, the beautiful nature, and the places. I've cultivated a beautiful relationship in Thailand. What will yours be? Official partner, Sport Authority of Thailand. National Sport Development Funds.
Your official riding gear.